iti tunggal pitik ki puso, kada guruuray nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Naimbaga rabiyo, nanapining. Adak. Diretsuan ka. Napanggap mo ti agaram ka ni Romina. Saan mo nga ituloy? Saan ka may kari para iti anak ko? Ha? Nanang met, limabasit pa ni Camilo iti pan nakapabain na. Awan ti sana makaamoy ti ugalik. Magamuda no gumura na kanyak. O nya, kagura na ka di Camilo. Saan na? Awatak no kahit yung ano saya ti pagtungpalan ni Romina. No kasta nga ron, di mon ulitan ti pumasyar ditoy. Saan mo napasyaran pa ni Romina? Anya tulangan ti biyag yun no na kayo ti agasawa? Agpada kayo anak ko rapay. Camilo, agawid ka lang. Tapno saan ka nga ad-adda ang mapabainan ka ni Nanang. Sa anak na rodeng nagpayag, Romina. Nanapining. Nasaya. Anyan day taasin na ay, Romina. Adan sakit malang abgo ajak magustuhan Di kay na maasyanan ka ni Camilo, Nanang. Nabainan lakit di. Katachay, pigmanaw adi na oras. Niha? Di mo ibaga magustuhan mo ti panagaram ni Camilo kan ka. Pagan na ano mo kumaday-jay alalaki no iso ti makagasat mo. Pasalugan na kalaki di ti talo na. Kapit-pitak kandulaan. Nanang, diyo ko mamot ipakita adiyo kayat ti may sa atao. At darik nada ang masakitan. Kan apapada tayo matlaang anak ko rapay. Okay. Among matapada tayo anak ko rapay dayjay. Ay, Romina. Pagwaratan man tautak mo. Daytay makaipaay kan ka iti pagnam-ayam ti pilyam. Nay, apagbiit ka mutlaang Kamilaw. Unak man no pinasyar mo ni Romina. Di nakalakit di pinadanon ni Pinay. Uwan na. Ni Romina tinang pastor kanyak. Ngam inabog na akasla ayop ni nanapining. Kasta unay pa ng pabain na kanyak. Idi pa'y lang amay nga inublag ka. Saan ka maikarey? Tabak ng tikayat na ang makaasawa kini Romina. Apay, awan ka di ti karbengak nga agayat. Ay nagado ababalasang dita. Saan damot apaatiw iti kinapintas ni Romina? Ni Romina, tipit-pitik ti pusok nanang. O sige, sumbreg ako ni ti kwartok. Masapak a sumalog iti talon inton bigat. Naimbag ta nakasangat amin nga agar-arado. Agawid ako mamatitayin. Pasensya ka kuman ka ni Nanang, Camilo. Ambok anak pabainan ka. Uwan, namasan ko akagura ni nanang mo. Yung kasanod na maamon na nga gayon ay atagayaman. Nakarakaron tumanin ti gura na kanyak. Ad-addan tumanan ati pa nang pabainakin ka. Ano nga tatiharamidan ta? Anya ti kahit mo asawan? Aglinipatan? Sana kasta tiket ko asawan. Ay ayatin ka, Camilo. Uray supyatan ni nanang mo, nagpadata mangilaban iti ayan ayata. Awan, mabalid na. Day talang no, ada pangyasawanakin ka. Awan sa bading agar-aram kanyak. Tapi nabainan ni Nanang ida. Pada tayo matlang ngamin anak ko rapay ida. Pinday, papanam ka day. Apay aya. Diangot kamot abakataya. Kayat mo ka diti sumurot iti balay dala kay pasyo? Ay, nadamag ko asimangpot ka na oh. Wan. Kat na imbag ta nakita ka. Iso nga ibaga medya na nga anak mo asar dengan nanti anak ko. Taaddan mga sawa kan ko ana.
Binagbaga akmatan ni Camilaw asaan ang maikarikin ni Romina. Nasayaat no kasta. Nauma ako nagrigrigat. Kat kayat kumat amapadasan kumamot ti agnamay. Sige, itakan. Talagaan alas ti ugali dahi ti apinay. Ay ngam asino nga tati pangyasawaan na kini Romina. Ay na, manong pasyo, si Kabot Gayam. Ano dumanon ka? Ay na, pasensya ka na tinanong mo ti balay me. Agyaman ak. Rumina, rumor ka dito kwartom. Ada sa nga ilim. Darasam, kat kababay na gurura iti mabayag. May baga rabiim ading, sak ni manong mo apasyo. Manong pasyo kunayo? Uy. Laklakayan. Nalaklakay pa yung Rumina, kasangsangpot lang ni Pasyo manipod Hawaii. O sige, panawan kayo pa. Agsarita kayo, iti anak ko, manong Pasyo. Nabayag ako na balo, at ang buko na pamilya dagiti anak ko. Kaya't napanunot ko, tinagbakasyon, tapno agsapol, iti asawaag. Diyos ko, orayak lang ti payo. Adya di kaya tasawan ni Nanang. Yasawan na kita daytoy alak-lakayan. Napartakmat na di alakay. Nairuangan na adagos ti panggap na. Ngamsan ka itong agbabawi, no makiasawa ka kankwan, anak ko. Adya di ko na yun, Nanang. O, di mo ibagasaan mo akayat. Dakal, ti pensyon na. Nalawa pa'y ti dagana. Uray saan na kan nga lang iti Hawaii, agbiag ka, ana sa liwanwan. Laklakayan, Nanang. Di pa'y isyak ti pagsasaritaan na nagiti tao. O, di ibay ang dagita at tao, ngagsauda lata. Umapal na lang No, adda manghag ko asauda. Ay, pagsasawa kita. Nanang, narigat ti adak ap-apa na. Awan mga rubsab sa bali. Dandani agkakabagyan tayo amin nga agkakaaruba. Kagurgurak ti masarsarita, Romina. O anya, agpanunot kan. No ka, oray tulagan tayo ti kasaryo. Nanang! Apay, di mo kayat. Akuray ka man. Agpapaarap ka kadikin ni Camilo, itinusak di nuladitan, ha? Nagmadimot day ta sa uyon, Nanang. At damot delikadesak, Kasano no pilitin na inanang. Amaki asawa iti dayjay alakay pasyo. Tsaklakit di may rusok. Kasano ti ayan ayat mi ka ni Camilo. Daytoy pa iti may sa problema. Numaamuan ni Nanang, anobyo kun ni Camilo. Pagungtan naklakit. Bayag kayo mo tititirsinan ni Nana Idang, Nanang. Lumablab si taro pa yun. Nakainom kayo sa akin day. Ay inaira na nga dalim mabas nila kay Pasyaw. Pinadagas na dagit agiinom ka, nagpaalamot taniti. Kat, Arak kan pulutan. nakiininom kayo matayin. Ay, Awan, nadamag ko asimang pag. Namanjak pa'y nakita. gatangan nan pa iti merienda dagit ubeng kan, babae. Damag ko nga ado ka no, ti matultulungan na. Upingak sa pa'y lang hindi na panijay abroad. Jak pa'y kati malasinan no makitak nga ta. Sigud analukay ti iman na. Ti damag ko man kat, umay kanumang sirpat iti asawaan na. Sigurado. Pilyin na tayo ubing. Ay, sigurado day ta. No, makaasawa iti kaubingan na. Makaiputot pa'y. Napigsapay lang iti panagkitak. Napudno ak iti panagayat ko kan Camilo. Diya kaya ta sa bali ti pakaamuam iti daytoy. Ha? Agar-aram ni tatapasyo kanya. Kat kayat ni Nanang na isu ti pakyasawaak. Anya?
Kasanon ti ayan ayat ta, Romina? Dayta tidak ka na problema. Pagungtan naklakit din ni nanang numaamuan na nga addan kayan ayat ko. Numuna tadi nakayat parakin ka. Ang mga nuad ada pilitin na ka, ang makiasawa kin ni Tata Pasyo. Tsakayat. Anya ti haramid, Camilo. Uri siyak. San ko nga mo, noanya ti aramidin ta. Manang kuntaway mo ta kita tao. Kaputa mo dan analukay ti Ima na magustuhan damot na pagtulungan. Ay, ni mang pasyo ka dit ibagbagang pineng. Anda ka gayam dito si ko, damyana. Ang mga nanya mo ti pampanunutam ka po itinangag mo ngayong bagak. Di ka madanagan. Saan ada kas ti pa nagpampanunod ka? Abukpay. Naimbag atao dayjay. Manangaasay kan managtulaw. Napadas namat ngamin ti kinarigat ti biyag iday. Sige, ditakan. O ganas ko magisarsarita ka. Ay sos, nadara sa may busti kwartam numaruam dala unay ngagpatpatulong kang ka. Ang mga nusan da pa'y ngagbayad. Mabain damot ka ta. Impasigot ko mo't nga agbayad danton inton adda kwartada. Ragsak ko ti makatulong. Ngawan mo to ni Romina. Nagbayag lakit di mo't na jayan na ya. Iso da itan. Adamot gaya mo. Sige, panawan kayo. Oy, Romina, itay pa yung urayan na kanipasyo. Ala, agsarita kayo. Talaga anapintas ka, Romina. Ikarik, ano umanlugot ka ang makikasar ka diyak. Ipaayan ka itinanamnam ay abiyag. Kan naragsak kang to itidindang. Anya nga tati pagkak. Diyak mo't ngarot kaya't apabainan daytoy alakay. Nabannog sa talagang day tinuang ko. Hindi akong saplitan. Ad na nga, ikinad na timag na. Sidaga magkidinti kabalbal yan. Wow! It's a Carabao! Ha? Sino tinagsao? Di magmati babae. Nagpintasan ka nagpudaw. It's your Carabao? Oo. Muna tayong Inglesan nak. Amerikana ko nakama. Tilang buok na ti sa bali. Pilipino mo tilangan. Aywan gayam. Siyak na April. Amumot gayam tagilo ko. Siyak mo ti Camilo. Maragsa ka na kamakamamuking ka, April. Mabalinti makisakay itinuang mo, Camilo. Itaakla ang makakita itinwang. Kaano day di pa nakakitak dayjay nga April. Nalailo ka naragsak ang makisarsarita. Apo ko nila kay panyaw ni taamyanan. Mabit lang. Kasla malagip konti inana. Lagrimas sa tinagan na. Nakiasawa ka no iti Amerikano. Sakbay anak ki asawa iti Amerikano nila Grimas. Ada nagbalin akayan ayat na. Kahit atapon dagiti karubaan ni April ti bunga ti pan nakalipat na. Makaisip makman kada kayo nanang. O dumot mo yung istorya. Noon niya kat ngamin tinakalagi pa ka. Naimbag man ta na panunot da ngagbakasyon. Amangan ka no mabayag ti bakasyon da ditoy. Sumarunon sa kano ti Amerikano nga amana asumangpot. Ay masakit ngamin nila kay panyaw. Iti dayja kinapintas kan kinalailo ni April. Adulakit diti umarubayan ken kuana. Oo, pagan ano na kumahamag dagiti babaro ditoy. May salaang nga rapaap ni April. Kaarig na tibituen anarigat agaw aten nanang. No umanugot la kuman ni Romina, uray ikasarkon. Anya, talaga nga'y ayat lang ni Romina. Ay, awan pa nagkadkad ko, no kaya't nakalakit di, Pasyo. Adda amin kanya, tiguntaway. No kayat mo, adwa talatan ti agtulak, iti panagkasarmay.
Anya. Ngam no mabalin, saan ko akayat nga aramidan da ita? Anusak ti agrayo, tanasamsam it amagunod ko ti ayat ni Romina, no pagrigata. No, kasta ti kunam, pasyo. Alakit, barang no mapalok ng mo ti puso ti anak ko. Aglalo na makita na ti kinapudno. Dahil ti nagsaritaan mi kani pasyo, Romina. Imbaga na pa, apagtulagan mi laptakuman ti kasaryo. Pangasiw nanang. Saan niyo ko mga aramidan dayta? Kat, anyat pagkadkadam. Saan mo pa yakayat dayta? Ikuktar mo kit din, dinay bagagasat mo. Damag ko nga umararubayan ka no pa'y dasitang abalo, kan ni Ilyang a disgrasyada. Anang mat, ibagayo pa'y laang mat ti pakauyawan da. Ay saan ka nga agbalidama, Agromina? Umanugot ka na makiasawa ka ni Pasyo. Da kayo matlaang tinagkunananang. Saan akayat nila kay Pasyo? Apilitin dak ang makiasawa kinkwana. Ay kat agpaaram ka kan kuha na ah. Agbayag-bayag ka pa'y laang. Ay nalaklakayanan ni Pasyo. Masapol ko maamatulagan ti kasaryo, ta't kasar kayo. Naglamisan? Ha? April? Diyak nadlaw ti kadam dito si Rocky Damortis sa paglinlinunga. Anya ti kadam dito eh. Nagkuyog kami kini Mami. Pinanawak nga burburas itinatangit ay makita ka. Ah, ano ta? Oray saan ka unay nga mas asideg. Kita mga no may kawa ka. Numuna ta nagunag. Waig day ta. Adalom ka di? Ababaw. Nabayag nga minan asa na nagdudo. San pa'y anadalos di danom na. Pagdigdigusan tinuang. Ayan tinuang mo. Nagmayat ang pagsakayan. Malagip kong harod ti kinaragsak mo hindi nagsakay kay tinuang. Nadras lang na sa digtrik na kinipril. Tanaragsak ka na lailo ang magsarasarita. Ay, payapayat nak ni Mami. Mabiit lang ang manong Camilo. Agsubli to. Nagbagulong ni April. Apay nga taan nakasiligtrik na kanya. Kakaasya ka nagpambarka ni nanang. Tapno laang makapagkita ta dito'y parke. Kasla maburiburan launay tilangam. Madantanaga na ha. Kasta kaya't nakapilitan ni nanang nga makiasawa kundi tatapasyo. Anya? Kasanutan. Ayatin ka, Romina. Ay, ayatan ka man, Camilo. Romina, adda ka mo dito'y park? Ni ama pasyo. Umay dito ayan ta, Romina. Adagayam ka tuwam. Kasla malasin ka, o barok. Sika ni Camilo abaro ni Damiana? Owan. Tata. Kitaan, ni tatapasyo ti panagpinagpat na may kanika. Ang mga nakatapag. Pinanawan dakmatan dagiti kakadwa. O sige, panawan kayo pa kini Romina, Camilo. Pasensya kayo, iti panlakasinga kada kayo. Awan na nyaman na, tata. Bye. Camilo. Apay Kasla nakalamlamis dito kulak mo. Nakita mo lang nila kay Pasyo, lamis ka matin. Ang awan nakpailaang man. Makita mo na nga roden ang madanaganak. Ang mga numaydanon ni tatapasyo kanina nang tipan nakakita na kadata dito'y parke. Pagungtan naklakit ti. Uwan nga Pasyo. Ang mga nusan nakanto na palubusan na rumal. Akawid ka na. Awan ang tiganas ko nga pasyaron. Pagkalmaan tarik na. Nupay. Adadanak ko. Tanod dumanon da ito'y kinanang mo. Marigatan tanton nga kita pa'y. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang.
Ay, si kamot gayam April. Papanam ka, day. Naimbag amalam yun, nana. Awan sakit din ni Manong Camilo. Ada ka di ititalon kan bangka? Ay, Jack amaw, tinapanan na. Jack lang tinapan iti bangkag. Jack mat na danon ni Manong mo Camilo itay sumagputak. Ni Manong Camilo ti dimsaag iti nagsarga nga tricycle. Ay, nagkuwapog kan, Manong. Oh, April. Si kamot gayam. Ay, dumanon kayo. Adali ning takamaes, sakbayan na panak iti bangkag. Ay, April, balasan ka o mangman kamot lang iti maes. Ay, totoo na, nana. Nagimas ti mais. Nagdigosak itay nakasangpetak. Ngam, agkalkalim duusan naglata. Talaga matanakan. No ibaga ni Tata Pasyo kan ni Nanang tipan nakakita na kada kami kan ni Camilo iti parke. Pagungtan naglakit din ni Nanang. Kan amangan no atapen na payan nga adda relasyon mi kan ni Camilo. Camilo Baraw, nasingid launayan ken kan April Ang mga nuan nga ti pagtungpalan la. Anya mo day tapang panunutin yun, Nanang. May ayatan lang ni April kada iti makikita na dito'y away. Ay sa bagay napintas ni April. Awan pulos pa nga lumiiman na amang idap kat idabagina ken ka. Nagkiting pa nga ti shorts na. Naruam siguro iti kasta pa nagkawkaws na niya kay kiti na niya. Ay, baraw ka mga masulisog ka. Sa bagay, no ipilit ni Pinay nga yasawa ni Romina kinilikay pasyaw. Jacket aday tati panunutin yun, Nanang. Saan ko akay tagundawayan ti kinadagkat ni April kanya? Amok ang makigaygayim laan. Kalpasan ti pan nakakita kada kayo kini Camilo EJ Park. Awan kumanti ka po na apasyaran ka pa. Tata Pasyo, Kaya't ko laang nga mapanagnakan ti atap ko. Anda ka di relasyon yo kini Camilo. kasano mataday to yan? Di ka nagulbot kanyak. Isu ka di anaatap ka kanyak. Gapo ken Camilo. Diyak mo no kasano sumbatan kayo. Ngamjak mat kayat amasakitan karit nayo. Gapo iti day tangay bagam. Oray di mo ni baga. Mamateak nga agayan ayat kayo kini Camilo. Saan ka eh? Anya day tanang kung may bagbagang pasyo. Pag ko naamot nga gayan ayat na Romina kan Camilo. Nanang, Tinasaya at saan ako nga agbayak. Tapno makapagsarita kayo nga agina. Akaluwat ka kanyak Romina. Makapanaw lang day talakay. Makamuka. Nanang. Mapagkanak iti mabali nga mapasama. Namaaman ni Nanang. Oh. Kamin kan kami no. Apa adi ka mo tinaksaw? Di nakad-ada pagpungtutan. Di kagsangit. Pakawanan na kumananang. Anya? Anya ti kayat mo asawan? Pakawanan na kiti panagulpot ko kada kayo. Nakita na kami ngamin ni Tata Pasyo EJ Park. Nga agin inigam iti ima kan ni Camilo. Anya ati kinuna. Tibain mo! Nabayagan nga gaya nayat kami kan ni Camilo, Nanang. Pakawanan na kuma. Iti panagilimot ko. Sana po no dayta. Talaga karang pingat ka mo to niya. Imbatan niyo ka matibong ko, Nanang. Sumundan kayo ko maniti panagipugot yung kaniyag. Ibabain ka!
Nay, Kamilaw. Saan mo't nga iti bangka guno iti talon ti papanam? Nakabarikas ka mo't iti bunan. Ijay bangkag di papanak nanang. Kumitak man iti bayog iyawaig. O da mabalina na bambanin. Ay, mga lakantuman nga rod iti kawayan nga aramidan ako ribaw. Kan bak eh. Camilo! Humor ka ba dina? Ni pining samot ti aglalaaw. Camilo! Ay, kasta unay ti panang bugpug na iti ritaw. Apa yung ta? Ipukpukaw na tinagan mo. Ano, namuan na ti amin. Mabit lang na. Ungon ka iti bay. Ginundawayab, diyan ako, ha? Nanapining. Oh, amom no apay atin ng paka. Ibagakan ka, Camilo. Saan ka may kare, kini Romina? Amo ka naman yun ti relasyon mi. Nakurapay klaan. Ngam napudno ti panagayat ko kingkwana. Ta, anyat ipakan mo iti anak ko no iso tasawam. Hanya kipanubo sa sikat ipagtungpalan na. Amok nga ipan mo tulang iti taltalon. Nagawa na ba inda kita at taon? Labinda. Usyoso ta kita. Kas lakit din ada oram ang nag-umog na dito igiti kalsada. Oy, na kayo, anyat kikitaan niyo, ha? Ha? Anyat kakuha niyo dito igiti kalsada. May isa ka pa pasalsali. Sino kaya? Siyak ni April. Amay ko. Nandunor sa amat ng tilupok. Na? Ang mga nung biglat dito eh. Di ka mat nga minaglisi dito dalandang nga. Sino mo ka tarita, papay? Pagnawak man lang. Ang nakibiyang launay na kita kaaruba. Diyak lang makapagtipal pagtitimog kakla kumaydan. Nakababain tinaramit yun, nanang. Adu at tao tinramraman nyo. Pinagsasawakan tinong paklaang mat ni Camilo. Marapakan ko, ana. Sana may kaikan ka. Nanang, agpagpagkasya ka na kayo. Ikan na kumamat iti waya-waya ngagpili iti namnamaag ama kaipaay kanya kiti pagragsakak. Saan ka ngagbalinama, Romina? Kasano ko mga agragsak ka iti sidong ni Camilo? Dito tapada tayo, anak ko rapay. May turag tirigat, nanang. Ay, ayat naglakit, diti ka din na. Sumarden ka man! Kayat mo, tayo ipubok ka lang iti kwarto, tapos saan ka na makarwan? Yan na imbag na saan matlang ang nadunor tilupok. Biglat ko man. Din ang lapos na klatan na iya. Bakit? Anya tinagan na tayo manong Camilo? Ninanapining dayjay. Pasensya ka lakuman. Niramraman kan. Nagtangsit. Mabasulan nak. Isot isa na kumikita itindalan. Papanam ko mga minaya April balasang ka. Mapan ko kumadanunan ni Mami di na panan na. Sige. Saan ako nagbayag pay? Agan-anad ka kumaitidalan mo April. Ay, may ramraman pa ni April nanang. Kapapain. Nakitak itay tilangan ni April. Makasuraw. Kagasam nga men, tipan nakadunor na. Inyag kon dito iti ka na. Wala, ang rabi ikan. Bayan nyo latan di talamisaan anang iduswan nyo, nanang. Sana pa yung mapisin. Makamu ka, no papasam na. Itaag lang, no sito ti mabisinan. Apay, manuksaw ka, gapot ay pupok kalangan dito kwartom. Apayanas ka na ramida nyo ti kastikan niya, nanang. Tapno saan ka makaliba sa makisinarak ka ni Camilo? Diyan ko ni panubos nga kita kayo pa. Naulpit kayo. Kat, anyak pagsangita. Pagimbagap, ti pampanunutat. Sige, padaasam ti agsukir iti pagkayata. Di mo uraya, nga idildil ka makiasawa kan ni Manong Pasyo. Pangasiyo, nanang. Saan nyo kumamot nga ramidan ti kasta? Nakaturog sa ni Romina. Saan nga min ang nagtimo kita nagtuktukak iti kwarto na. Sana bale, pining. Sika, tigagarak.
Ne, anya ti kayat mo asawan. Sus, namuanan sa mo tinaramid ko itay bigat. Adamot gaya man kaayan-ayat ni Romina. Ah, Kinapuno na, imapgas ti pusok, iti pan nakakita kadakwada kini Camilo, ijay parke. kasta ka de. Jack mababalaw ni Romina. Guwapo ni Camilo. Nupay pamugutan. Ne, anya ti kayat mo asawan pasyo. Saan mo ka din nga ituloy ti panagara mo kini Romina? Ay, Jack mo. Agpampanunutak. Tikid na waking ka, Jack kayat adang ram ni Romina. Gapulaan kanya. Ay, pabainan nakpaingot. Ano mabalin? Jack kayat apilitom ni Romina ang mangayat kanya. Saan tumatlag ang naragsak ti panagdinaming agasawa? Anya nga ro ti aramidang. Saan ko pa'y lag ang may pagka? Sige, saan ako ngagbayak? Ibagam tulatan kini Romina ngay bayak. Pwede. Manong Camilo, unak nung angawundak ni Lolo Panyong itimbaga na nga kayo. Anya day ta? Bunga ti Damortis. Nakitak man itay na panak na gala iti bayo kay Jesse Degtiwai. Naimas matlaang day ta? Raman man. Sige, okay Sam. Samit, naimas kayam. Talaga na Sam iti bunga day jay duoga na Damortis. Awan nga ti bagyo na, iso nga dot bunga na. Nagpudot titi o nagtibalay. May mayat ijerwar ta na pariil. Mami! Electric fan man! Kababain kini Manong Camilo ang mapudutan. Di nakapagdanagan. Naruamak ang mapudpudutan iya taltalon. Ken sana pa lang nagbayag. Nung piit kan, day tala ti kagaran. Agmerienda ka kumapay Agpaala ak iti soft drinks nga inuman ta. Inalal daw mumutan tinang pasyarkin ni April. May mayat ko manurabi itap no, napapahaw ti panagsarita yaw. Ay na, intulodakla ang itibungat Damortis nanang. Inton malam nga, agbambana ko. Ay, kamay mayatan ti kinatangkan ti pinukan mo abayog. Ganun gayam, sabali man kit di ti malagip ko Kamilaw. Kumusta kayo kini Romina? Ay, diyak ka mo. No, kasano ngagkita kami pa'y. Ang mga nupilitan ni Pinay, ti kayan ayat mo ang makiasawa kin nila kay Pasyaw. Diyak ka ita panunutin dayta, nanang. Ado ba nagti pakaarusan Kamilaw? Ado ti kwarta day di alakay. Managtulong ka dagiti kaaruba. Iso ati ko na lipatom lang ngayon. Nanang. Wain, ibaw imong tirignam kin ni April. Agyaman nak, ta sinangunak. Manulaang nga aldaw di ka nakita. Mailiwak unayan keng ka. Diyak ko makaya tamasair tirik na yo, tata. Amuyumot nga addan kayan ayat ko. Amo, kakayat mo pasakitan teriknak. Tapno maawanan ak itinamnam. Lading ita. Ngam saan kayo pa'y mo't anag kasar. Kano ibagak kininanang mo, akayat ka ngay kasar. Pangasyo. Saan niyo ko mga ramidan, tayta? Kasaritak ni Camilo, tapno lipatin na ka. Nupudno ngay ayatan na ka. Palubusan na ka, ti makaipaay, ti pakaragsa ka. Manipot iti rabi Tsakon makait na. Marikata na kamang panunot iti naibagakan niyak ni Tata Pasyo. Daytapay kit din tisan ko ang nakaturugan. Diyak kayat ti makiasawa kit pana. Kasano nga ta?
Kumusta mo ka ni Camilo? Saan sa amot na may iliw kanya? Tanupod nung ayayat anak. Ipamuspusan na kumati pa nagkita mi. Romina! Anak ka dito kwartam! Uwi nanang. Mabit lang ang talukatak. Rumuarak. Inawis ka nun nila kay Panyong ni Manong Pasyo o itipas ka ni Balayda. Ang mga ano kaya't mo ti sumuro. Dakayulatan nanang. Madmadig amin ti bakit. Kaslag guri-gurak. Ang mga ano agpampambar ka lang ha. Saan ka nga ipupok dito yung kwartong? Ng pagdaasam ti aglipas, makaraman ka kanyak. Nanang. Huy daw ka. Numakisinara ka manin kini Camilo. Nusupri ganda. Pilitan ka lang na makiasawa ka nila kay Pasyo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dahita ka diti badom at tumabuno iti paskandal kay Panyaw. Hayag pagwapo ka kumamad, nagpakita kini April, ha? Mayatan da iti alangag, nanang. Umuna kayon, sumaruno ak. Nayapay, papanampaylaan. Napayagan na jak nakita ni Romina. Mailiwak kang kuana. Imbagak idinkin ka. Saan ka di pala nga maublag? Masapol ang may pamuspusak ti panagsarita mi. Ang mga no panunutan na, ajak kahit nilaban, ti ayan-ayat mi. Sikat ti makamaw. Saan ka nga rin agbaybayag ah? Ang mga no sapulon na ka ni April. No saan na kamay kaniti na pinta sa gundaway. Sumaruno akmat lang dagos. Amok, mailiwmot ng kanyak. Naimbaglakit din. Tasan na kanadlaw ni nanapining. Paparan na nga nagarpo mo tarwaran na. Dahil tati amok abatog ti kwarto ni Romina. Sa dino tayo na. Ni Romina, isut nang ilukat itiri daw. Nakita na ko. Kasanon, nimpubok ni nanapining iti kwarto na. Sa nabaling iti tawalangan ti pagsalitaan mi. Sabay kong mataawan ti makakita kada kami. Nasapatan sa launa ipinig. Saan da pa yan nakaluto? Ngam lumabisin ka, mga lakalata iti soft drinks. Nagadungobing. Nagaduti tao. Amo da ngamin apadak abalik bayan ti ag-blowout. Pimartida kano iti baka. Sayang ta saan na si Murot ni Romina. Saan ka no anasaya at rik-rik na? Ang mga numabain pa'y kiti. Ayan nga tan ni Panyo. Dayitan sabat jay napintas nga apo ko na. Lolo Pasyo! Ha? Talaga ang napintas ka, April. Apay da lagdrimas kan Panyo. At dada iti unag. Dumanong kayo. Sika. Ay, apo ko kayo nila kay Pasyo dahil. May liwak unan king Romina. Ay atang kaunay. Camilo. Ayayatan ka ba? Ni, apay nagsahan ka? Naimbag, tanaira na nga danapanan ni nanang mo. Ngemsan mo ang mabalinti agbayag. Ang mga nukalata sumangkot. At adan to asaan ta makapagkita. Romina. Ang mga nupilitan nak ni nanang nga magkihasawa. Kanimang pasyo. Sakbay ang pasamak dita. Unaan taidan. Agtaraitan. Awanton maramidan ni nanang mo. Saan? Diyan ka manukot. Sana ka makitaraykan ka. Tapnuan niya. Saan ko nga ipaitidayaw ko kan ka? Aging ka iti saan taan nakapagkasara. Amok ang nadari sa ititayaw mo. Ngam di mo maawatan ti kahit ko asawan. At datan iti umno nga edad. Makapagdesisyon tan nga kasal. Ngam tong palbiyag nga ilunod na taninanang. Kaya't mo ka diti kasta. Naragsak tantungan ha. Kunak manoy ayatan nak. Ay ayatan ka unay kami no.
No pagdua-duam ti panagayat ko ken ka. Ikan ka iti waya-waya, nagsapol iti sabati. Ha? No pa'y nasakit para kanya. Kaputay ayatan ka. Sige. Sanak na rutin nagbayag. Mabitlanay. Saan ka pumanaw? Agsarita tapay. Nasakit ka di tinakam mo. Ay, ayatan ka. Saan nagsakitin akim ko? Agyaman ako. Ipanagnagta ka ni nanang nga aging inayata. Barang maamiris ng tumatla. Kat ipaay na ti waya-wayata. Kay payanang rugi ti panangan. Nakaawid pa yung nagiti daduma. Ngam awan matlangon ni Kamilaw. Awan samat kung nagyan ti pinggan niya, nana. In kayo pa'y mangalay ti kanin kan sidaan niyo. Saan kayo nagbabain? Ay, April balasang ka. Ay, jak unay makadado. Ay, wan kaya. Apay ni Manong Camilo. Awan matlaangan. Ay, jak manamaw. Sumarunuwa ka dagos ko na matitay. Mangmangan ka pa'y malagayam, Damiana. Umuna kami nga rudan kani Pining. April, mabang kami pa'y. Napintas ka talaga, balasang ka. Agyaman ako na itatapasyo. Nagpakada kayo ka din kani Lolo? Makumikum da amang sango kadagiti nga ili doon. Nadlaw ko nga daw unay ti tao, April. Sikan tulat ng timang ibaga, anapang kaben. Sige, bye. Diyak man magusto at panagkit kita na alakay kanya. Anya, napintas ka nga men, April. Laklakayat. Lolo kumapay ang tiawag ko. Sige, nana. Panawan kayo pa eh. Saan adumtang ni Manong Camilo? Agpauyo akin ko na. Uminom tapay lang iti soft drinks, Pining. Nawawak iti panagnata. Ay, mabisidak pa na. Balasan ka ayaman ni April nga anak nila Krimas. Kasla, ano lang idi. Una ta, asumarunumot la asumangpa, ti Amerikanong asawa nila Grimas. Ngam di pa'y matimtag. Amo namat lang nga ta, asaan na nagtaod kan ko ana ni April nga anak nila Krimas. Amo na siguro. Awan mo ti pakailasinan nga dadara na nga Amerikano. Ay, agawid akong manupasyo. Ang mga ginundawaan kitimit ni Camilo tinapan ijebalay. Ni, aglutluto ka pa lang iti pangaldawam kat nalabusan na pangaldaw, Romina. Nakaturog ak namin nanang. Saan mo't alangat nakaturog na talangam? Iba ka man peso. Imbay ka di dito ni Camilo. Saan nanang? Maduktalak lang agul-ulbod ka. Agalwat ka kanya. Naluto da ito yan nanang. Ay, tayo pa ilaan nga mabisinak. Saan mo ayaw awan ti pagsarsaritaan ta? Balagad ka ha? Di mo padpadasan di agulbod kanya. Tamakita. Nang, mga anak kumapay, mabisinak kun. Amangan no kaya't yung mutimangan. Nagadot kinang ko. Sige, iturog ka pa ilaan. Kasarita ka itong madamdama. Pakawanan da kumay di panagulbod ko kada kayo nanang. Dading itik nusukiran kayo. Ngam, masapol asurotak ti ipit-pitik ti pusok. Malagip ko manan ni Camilo. Kaya't na taray kami. Matanakanag. Sigurado lakit di akaguranak ni nanang. Kasanon no bilitan na ka. Rumina, apay, andan sa tao di tarwar. Inkaban kitaan. Kunak man na nakaturugin ni nanang. Rumina, nangagda ka de.
Awan mo't nadlaw ko nanang. Ang mga no tagtaga inot yung laang mo't. Sige, siya kung timang kita. Ang mga nanda mga arubayan dita. Una ni kami ilong ata, kada dita ruar. Taglagdi ka amot ni nanang. Panbantayan daklat ta. Gaputasan kamot ang mauray ay nagawid ako na. Ano namin, ano adinamag na kan April. Kunak man no, pagbit ka lang ay tinapanap. Nawanan ganas ko. Kalpasan na pinagkadkadanak ni Romina. Kaya't mo asawain, ijay tinagkapuam. Wen, imbaga ni Romina, ngagtaray kami langin. Anya, Wino, agkasar kami tinalimad. Awanton marami danti inana, into nagasawa kami. amom ka dit ipagpagam. Ay sigurado lakit day. Akagura na ka ni Pinaing. Kaya't mo nga ilud na ka ititong palbiag. Day, Mang Pasyaw, si Kamot Gayam. Ay, pasensyakan, tasaan ka anadlaw adagaos. Napas na ka ngamin nga aglaglaga, iti kuribot. Ay, hanya ka diti maipaay ko ken ka. Ay, umunag ka. Anda ka din ni Camilo. Kaya't ko kuma ang makasarita, may panggap kini Romina. Anya nga tati panggap dito alakay. Ay, Kamilaw! Ada ni Manong Pasyaw. Kaya't nakakanwa ka sarita. Ay, damyana, ituloy mo latan day tangar arabidan. Danunak latan ni Camilo, iti unag ti balayo. Saan ako ngagpalpalikaw, Camilo? May panggap kini Romina ti kagarak. Napudno ka kadimot laeng iti panagayat mo kay Juana. Wen, napudno kami itong galmaysa. Napudno nga ay ayatan. Nakasagana ka amang ipaay iti pakaragsakan na. Nunasken ngagsakripisyo ka. Oh, anya ti kayo asawan. Waya-waya amon ni Romina. Tapno awan makatupeng iti panagayat na kanya. Amok nga do ti kwartayo. Kahit yung kadya makiasawa kada kayo, nga oresan na kayo ngay ayatan. Apay, naragsak kayong tungata. Papanan na, adinak tumasusuro nga ayatan. Nadunguang, Camilo. Isu nga ipabusoy mula ang ni Romina kanya. Ladingitak. Saan nga likaman ni Romina? Saan kayo ang mapatgan iti dayta akid dayo? Saan na kayong tumot lang apalubusan na pining? Gaputa kayat na asyak ti mga sawa iti anak na. Saor ka manong Camilo. Apay saan ka nga imay itipas ka ni Jebalay. Pasensya kan. Diyak ngamin namnamaan ang maibayaga kiti napanak. Miram-ram. Maminsan pa'y asaan mo apat ganti awis ko. Kagura kanton. Napanam ngamin. Ay, dala na pata nga si Kaso ki Jaili. Uray nalpas ko man ti pasken. Imay ka kumalatan ni Tibalay. Nagado tinabati amakan. Imbagarod ni nanang kanyak. Promise. Inton maminsan. Maminsan lang ngagkari ka. Saan mo nga ulitin pa'y? Tung palam no niya ti imbagam. Dapat mo gayam kinasarita ni Camilo, alipatan na lang ni Romina. Kat adya nga iti ganunana. Saan ngay mandugo? Ay ayatan na kanuunay ni Romina. Napudno ka no, ti ayan-ayat na. Naglaingan na diya lalaki. Saan namutla maasit gan ni Romina? Nasair tirik na. Gaputa ay ayatag unay ni Romina. Na nakakumang aramidag kakasarita ka, tapno matinungan ti kasabi. Ngam kayat ko, amaayat naak ni Romina. Ano sa mga road ti agaram ni Romina? Ano kasta, Pasyo? Uray na taangan akon, napudnuak nga agayat.
Sarita da nanang kang tatapasyo di balay. San anadlaw ni nanang pimanawa. Napanunot mo ka din, tijayakan ka. Pangkaasim, dengganak. Kinasarita na kagayam ni tatapasyo. Kahit naalibating ka, ngam jak sakripisyo ti panakait kuking ka. Agdalit ka kumakanyak. Uray agan ano da siya alakay. Saan kun tupulos akaya? Ngam kasanun na pilitin na kaninanang mo makiasawa king kuana. Day tamot nga ruti pang panunutag. Mabutangak. Kay-kayat ko laangan timatay. Ngam timakiasawa ak itidyak ay ayatan. Pangasim, saan mo kumaadang ranti pakim? Amangan no papasulin na pay ni nanang. Nanang? Nakigtot ka, iti kalata pa ng ilukat ko iti ridawan niya. Talaga natangkad ti ulom. Nagapwang. Kuan, nanang. Nakisinarak ka kini Camilo? Ha? Nasukir ka nga anak. Masabo na matulagan ti kasaryo kini Pasyo. Saan, nanang? Sa anak nga manugot. Ilaban mi ka ni Camilo ti ayan-ayat mi. Talaga kayat nakasukirin ha? Ha? Sige, nanang. Patayan dak paigit din na. Kay-kayat ko pa'y ti matay ngam ti pilitan da ka makikasarkan ni Tata Pasyo. Talaga natangsit ka, Romina. Natangsit ka, kapoy ti Deja Camilo. Pampanunutik ti pagimbaga, maag kamot. Pagkawanan dak ko mananang. Saan kayo kumakayat asong bata na gastoy? Apay, anya ti magana boy ti Deja tao. Saan ka kadipay ana mga grigrigat? Ha? Saan ka dipay? Sige! Agpapas kayo amang dangran kanyag! Saan kayo alamanan? Gaputa na kayo tinag! Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Nasakit ti ulo. Iti pa nang pungot-pungot ni nanang kanyag. Nakaramutan na pa'y gayam ti rupak. Kabalan na karanggasan. Tapno mapilit na klaang ang makikasar. Kan ni Tata Pasyo. Anya na nagsam. Naut-ut ti rupak at tinumpa ni nanang. Nga napampanaas pa'y ti puso. Camilo, talaga ka di asanta na ikarit itong kalmaysa. Kat mapilitan na ka makiasawa itidyak man ay ayat. Ni pining day ti masabat ko ah. Ni, nakalakas tao na iti panang kusilap na kanya. Naimbagta na kita ka, Damiana. Iba kami dyan nalaing nga anak mo asaan nan ariribukan dyan anak ko. Ay, no talaga nga agpinpin na tagda. Saan mo ang malapdan? Ka at anya klase ti panagbiag ti pa ay ni Camilo dyan anak ko, alaman. Amo kakaguram na ito nga ibagak. Ang papada tayo anak ko rapay. Ngamit ikinaagawan ni Camilo. Saan tong agrigat ni Romina iti nana? Konsentidor ka man? Ay, umay kay Jebal ay takasaritam ni Camilo. Kababain adito'y dalan ti pagsasawam. No, umay mindanunan ni Romina. Ay saan? Inakpagpungtutan, Damiana. Niramraman kayo pa yun ang pinabainan ni nanapining nanang. Namuan na, ti panagkita yung kini Romina. Damag ko din ang ran na pa'y ti anak na. Anya? Ay,
Saan ka kadi amaasyan iti kaayan-ayan mo? Numayat la ko man nagtry kami. Mabalin mintag kasar nga ure awan pa malubos ni nanang na. Kaya't mo kadi atong palbiyag nga ilunlunod na kayon daw. Ay tinasayatag linipat kayo lakuman. Pero damot na April apangitbaw ingam itirik nam. Diyak kahit masakitan tirik na ni Romina. Gaputagin inayat kami launay. Romina, agluluwa ka asimango ka niya. Naan ano ti Rupa? Diyak ko magkayat. Awa kita yung tikastil. Tinangranak ni nanang itinalapos agura na kanya. Ay, kaasi ka ba, Romina? Agya manak. Sapay ko ma. Tanapod no kayo ititaytangin pa kayo. Di nakto ko mababalawan. Nagkababay na may turanak aranggasan tiinap. Tapno mapilit naklaan nga ayatan kayo. Amok ka masakitan kayo. Imlading itan. Naragsak kayo kadi iti mapaspasamak kanya kita. Ibagak kada kayo. Naragsak kayo kadi. Ama asawa na. Uray amuyo asan kayo ngay ayatin. Ni Camilo ti ay ayatin. Sapay ko ma, tadi nakagura, iti da ito nga ibaga. Pinay, masya na kini Romina. Pasyo. Diyawanan pa nakipulong kitang papainak. Nakita ka limitam ti Rupa na. Saan mo kumasayangan ti kinapintas na? Kwa, ti kayat yo aparwanan. Lumabalain, jak kayat adang ram ni Romina. Tapno mapilit mo laang nga makiasawa ka niya. Sa anak tumot lang ang naragsak. Numapilipilitan ni Romina ang makiasawa ka niya. Mabainak pa ikat ka na kayon. Relax. Pagkalma mo lang ang tirik na mo. Jakmat kaya at mabainan ka. Ipaay mo kanyang amin aguntaway. Tapno maalukoy ko tirik na ni Romina. Kwa. Sige, hinuday tati ko na. Amom, pinawila ko ni Romina makisinarak ni Camilo. Talaga nga akin inayat dadwa. Saan da maibturan ti iliw ta? Kat ipamuspusan dalat ta ti panagkita na. Ngamjak maawanan itinamdama. Ad-ado ti pangatiwak kini Camilo. Tapno mo, Romina. Kasta unay tibain ko, ta sinalangan nak ni Pasyo. Nunjak lang ito nakapagtapal. No kayat takmanan adangran. Sige, itayak ti Rupak na. Talaga natangsit kan. No saan nakla nagkarikin ni Pasyo saan ka nadangran na mga nunatong pakamanay. Kita man no kasanot ti panangipatag no panagayat nakan ka. Ay na Romina, saan ka kumangagbalin amaag? Nasingpot kun man nagtulong ni Pasyo. Tila ngamin kinalakay na kiti pakapilawan na. Nasaysaya at laang nga nasanak nagtimtimag na na. Amangan no kaguradak tumanan. Amok ka! Amok! Nga ado ti kayat mo ngay baga kanyak. Amok ngay bagam ani Camilo manan ti ay ayam. Ang papanan na kumano di mo to masursuro matlaang ngayatin ni Pasyo. Baknang! Naimbag at tao! Apay adidanon dak ti bangkag nanan. Awan matarmitin nyo dito eh. Awan mo tin marot ije talaw na. Mga laklak ko manitipakan kadagiti kunihaw. Unggayam. Ay, Camilo baraw. Nadlaw ko anaunag ti pampanunutom itay sumungadak. Amok, ni Romina ti pampanunutom. Wan. Pampanunutot ti posibli apagtungpalan ti ayan ayat mi. Panag ko dak,
Ano ka nasakit da ito'y abanat ken kakamilaw? Tiyan niya. Awan sa bali apagtungpalan na adi mong tumutlang mapukaw ni Romina. Iso sulsrum lang ti kinapudlaw. Sige na nang. Siya ako ni mga ala iti kanan, dagiti ko niyo. Ay ngamusak ba malipatak? Mapankanto iti ayanda panyong inton bigat. Adan sa ipaaramid nila grimaskin ka. Manong Camilo, nagsapa ka man ni malati dito balay? Imbilin ka nun nilulupan niyo ang asapat ko, may. Adan sa paramid ni mami. Nagpintas laki din na tayo babae. Nagsapa ta arimwar. May saak anabati dito balay. Ang mga nalipatan da. Ne, ay, kasano nga rodan? Agsubliak tulangan iton madamdama. Nalpas lang nga rodin nga taka dito eh. Urayam idan ha. Sa anak pa yan ang migat. Kaduan na. Ha? Ay, kababain. Anya kumati na kababain. Sige kipit. Umay ka. Ginoy din April di mak. Kurang na lang na naging nakakot kami. Amangan no maibayagak iti papanak Romina. Makamu kalatan, nagundaway am ti makisinarak ka ni Camilo. Tapno dang randak manen, inton maamuan nyo. Kat, agipulong kan tumot ka ni Pasyo, kasta, sakto manan ti agbalin na dakas. Makita mo't no kasano ti panagayat kan kadayjay a Pasyo. Nagtangkan lakit din aya ti pusom. Amangan numaladaw kayo iti papanan nyo, nanang. Sana ka pumanaw. Masapol amadaan kay ti delikadesa. Ang mga dayjay alalaki ti dumanon dito. Kat no anya pa iti panunutin, dagiti makakita kada kayo. Sa dino ka di tinagapuam, pinig. Nakita kalimabas kay tay. Saan kan samot ang nagbayag? Saan kumot kami na anadanon ni Kumari Insyang. Isong agawid akot la adagos. Agmay-may sa kami ni Romina ijabalay. Ang mga ano kaya't mo pailang ti dumanon ng merienda. Ay, sanad ka babain. Mantikit kita dito ala kay Ijay. Ni Camilo da Ijay ah. Sino ti katwa da? Sino ti katwa ni Camilo? Saan mo ka di amalasi? Ni April de Jai. Ha? Kaya talaga napintas ti balasang nila Grimas. Mabitlaan. Nakaragragsak damot ng sarsarita ka ni Camilo. Ay, sa palit ito yan. Ipakat kinirong ina. Kunak na mabayag kayo iti napanan nyo, nanang. Simangpat kayo matkayaman. Diyak na danon di tao agagarak. Nga mamom, iti agawid ak kuman. Nalabsak ni Pasyo. Kun idikuan, nakitak mo, dagdi agsarsarita adwa. Ay, padayo la dagiti labid a kaaruba tayo. Day talamang sarsarita iti pada da at tao ti aramidin da. Makigtot ka lakit dito ibagak. Ni Camilo ti imbagak itay anakitak. Kakuyog na tay napindas a babae. Ngagnagan iti April kat nakaragragsak na ngagsarsarita. Nanang, anya ka di malanday tangay pagpakayo. Talaga ka di asaan kayo amamingga amang ipampamuspusan amang rakrak iti ayan ayat mi ken ni Camilo. Anyat pagkit kita am kanyak, nakasak ngay nam. Tapna mo, amyak amo ti agparbo iti sao. Awan ti amo kasabali a babae iti biyag ni Camilo, nanang. Siyaklaan. Kasta ti amo. Nakasara ka ni Camilo, iti pangisukatan na ken ka. Dayjay nga April. Sino nga April? Mabitlaan. Kaslada nang nanggagkuanaga na kasta. Ini April. Apo ko nila kay Panyong di Tamyanan. Anak nila Grimas iti kinabalasang na. Sakbay ang nakikasare ti Amerikano. Wan! Kasla nakita ko na April, nanang. Nagpintas, nakapudpudaw. Numaasawa ni Camilo ni April. Makapan, Hawaii. Saan ka napawilan na makipagkita ka di Camilo? Ngam, paliiwo manaimbag di kayanat mo.
Amo, no tunggal agkuyog tama nung Camilo, nakaragragsakak. Ha? April, 16 naklaang hindi makiayan ayata. Nagluko ni Dwight. Bapaero kung drugista. anya? Sang kay bagat alulupan yung kan ni Mami Lagrimas amay mayat ti Ilocano o pakiasawaa. Masuliso kag samat tani ti daytoy. Diyak kitag basol kini Romina. Ay ayatag ti kain ayat ko. Ala, anagangin iti napigsa. Ay, malamig na ko tan. Ay. Di man din April. Oray lasong kari di pa nakalinas na alam ko ito pagina. Nakaparpara ti hangos na. Kasla gumahog kawawa na kiti bibig na. Tiyakpay pa ka. Kunak no ay ayatan nak ni Camilo. Ngam umdasan tinakitak. Nasakit na ito'y ngayon naramin mo kanya, Camilo. Romina, Apay, nanang. sa dino tinagkapwab. Nagtartaray ka matasimrok nita kwartaon. Saan na pailaan nga singaan, nanang. Kaya't ko tiyag may sa. Tapay, anya kapaspasama kang kaya. Mga asiyo. Madamdama tayo kuman nga agsarita. Itay pala nga palpaliiwan ka nga agtugtugaw iti sirok ti kayo dito isango ti balay. Amaw no niya ti pagmulmulang lungam. Nanang, Nakagasgasat ka barok. Agasam. Napintas kan nasingpert ni Prail. ngam, No pampanunutom ni Romina. Talaga asaan kayo ana ikari iti tunggal maysa. Kan kinapudno na. Nagsarsarita kami kini Panyaw. Paborken ka para kini Prail. Kaya pa garo. Nagaim. ha, Romina. Ay, Romina, mabit lang. Romina! Nagtartarayan ni Mateo ng magsangsangit. ay saan mo na makamakampay? Nakaadayaon. Kunak no din akong sanguan, Romina. Makaanayin aragsak ko ang makita ka. Tatapasyo. Talaga ka di ngay ayatin nak. Kurang kadipay laang nagiti aramid. Tatlo maipanagnag ko, tinapodno at arigagay ko. Umanugot akon iti ibagbagayo kanya. Ah! Romina! Puno ka di tinangag ko. Ah! Nakasaga na akon. No kaya't taknay kasar. Amok. Masursuro kanto nga ipatag. Jack mas baalan ti kinaragsak ko. Promise, saan ka tungagpapawi? Ha, kasaritak ni Pineng, tatulagan tanti pa nagkasata. Kaya't ko asan mo nga iramraman ni nanang. Datalaeng tiyak tulag. No iso ti kayat mo, deyag ko. Mabalin ka ding arakupan ka. Pangasim. Saan ka kadipay laang amapnat nga imandugot akon? Inton makapagkasartan. Ipaay kun to ti amin ko ken ka. Salimot matam kumati kinadarisay ti dayaw ko. Inton maminsan nga umayak. Pagtulagan tanto ana imbag ti maipanggap iti kasanta. Uray na taengan akon. Kayat ko ang nagarbo ti kasanta. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Manugot ka ba't lagayam? No saan na kumasinuker o di saan ka nasaktan? Pangasin nanang. Saan niyo kuman nga ipalagip tayta? Narabit, naragsak kayo ikan. Katsi ka, saan ka amaragsakan? Oh, apay nga sinay ka. Di mo ibaga, makabababawi ka. Romina, Nana Pining, umayak man. Na, rabrabi, amang singsinga day tatao ah. Romina,
Palubusan ta kami ngagsarita kan ni Camilo, nanang. Pangasim, kahit kung nagsarita ta. Hoy! Anya pa ilat pagsaritaan nyo? Nanang Pangasio. Uray iti daytoy laeng agundaway. Maudin, apa nagsarita mi kan Camilo. Agyamanak, tanakisang kamat lang kanyak. Ay ting karumina. Di mo gamdan ti mga rakot kanyak. Uray sagidan lako matimurdong dakitiramay ko. Nalaos ti panakapasakit ko. Naunag ti sugat ngay palay mo dito'y barokong. Pangasim, dingganak. Nagbidot ka iti panang ipapan mo, itinanggap mo, ngimbaga ni nanang. Nakita kayo kan April. Nakalalagilo kayo. Lading itag. Nalpastan. Nakaikadangak maten ang makikasar kan itatapasyo. San apod na rin nagdaasin na nabali ti panunot mo kandik nam. San ka kumaan nagdardara sudos anang ngidang. Nalabit. Saan taan ay kariti tunggal may sa Camilo. San mo ka maasawan na ita? Amo. Naragsak kanto iti sidong ni April. Ngamin, adayo na pimpintas ngam iti siya. Katsika, naragsak ka kadi ang makikasar kan makidinda kinila kay Pasyo. Oresan mo ngay ayatan. Awanan tinas ka na pagsaritaan tapay Camilo. Dahito yung timaudi apan nakakitam kanyak. Saan naktupulusan amasit ka? Ay, rabilaw na yain Camilo baraw. Ay, sardeng mo ti pa naginumaw. Kahit ko ti makalipat na nang naulpit ni Romina. Di na pulos dinangag ti palawag ko. Ay, baraw. Pakawanan na kumaa. Basol ko ti amain. Nakababain pa yan kadagiti karuba pagsarsaritaan na kapadak kano ni Pining ambisyosa. Lalaki ak, ngimjak magawidan ti tumrem alwak. Akasam, kalaat anang ngedeng ni Romina, amay kikasaran kinila kay Pasyo. Ay, baliwan tanto ang pagsaritaan na ito no mausawan ka. Bay andak lang uminom na nang. Apay an aramid ni Romina dahi ti kanyak. Ay ayatin ka unay Camilo. Inkarik idi iti bagi. Nga isagot ko tukin ka tinadalisay at ayaw ko. Ngam nalaos, di pa nakapasakit ko. Hindi ka ba nanti sa amang duyok iti barukong ko? Kayat ko pa eh. Ano lumabas na ito'y arabi? Sumardangan nga agpitik ti puso. Kat saan akong amakaring pa'y. Dayta, tinagsaritaan mi kini Romina. Makaamo kami nga agtulag, iti panagkasarme. Da kayo ti baka mo pasyo. Tinapatag imanugutan ni Romina. Diyak mas baalan ti kinaragsak ko. Kasla ubing tirik na. Talo ablulan, aplanon mi ti panagkasarme. Hindi. Apay, nagbayagan. Kayat ko, uray na taengan akon, nagarbo ti kasarme. Ado ti maawis amangimatang iti kasarme. Ay kat nasaya at launay no kasta. Pag di dinamagan lakit diti si bubukal a barangay kun iti kabang ibang alukar. Kayat ko anaragsak ni Romina iti panagkasarme. Ay ayatag unay ni Romina, ket kayat ko anaragsak. Nagasat ni Romina. Ay kamaudyanan na. Matungpalan terapap ko. Nanang,
Nakigtuta-kiti kala at panangilukat yu diri daw. Oh, Nagtuktok kayo kumamat ngayon muna. apay. Ada ka di ilim-limang mo dito'y kwartom. Awan ilimlimang ko nanang. Apay ka di akas tati panunot yo. Makaungot kayo sa. Apay, nagbayagan ngay, ti pa ng plano yo iti kasaryo ken pasyo. Nabayag launay iti talo a bulan. Saan ka di ngayon baga kada kayo nila kay Pasyo? Ada kami laang adwa ti makaammo ang agtulag maipanggap iti kasarmi. Natangsit kan. Nabainanak ka nila kay pasyo. Ita pabainanak ka di mat. Apay, anya ka dit pang panggapaw. Da kayo laang tagpampanunot iti sa bali nanang. Balagan ka ha. No agbalbali pa iti panunot mo kat panggap mo ti makitaray iti dadya Camilo. San mo lang nga napatuloy ay? Di ka mangibabain. Pangasiyo nanang. San yu kuman nga ipalagip ni Camilo? Nalpasan, napasakitan nak. Agpudno ka man kanyak. Ay ayatom ka di pa lang ni Camilo? Ulit nagtip pagkasi ka na kayo nanang. Saan tayo kuman na pagsaritaan day tabanak? Day tati adin din na magkamilaw. Ang grande ka no ti kasarda Romina kan lakay pasyaw. Anya mabayag pa ka no? Tatalo a bulan ka no pa iti panagsagana da. Nanang, Oh, apay alam niyo daw tilangan. Ewan gayam. Saan ko mga minan nga bagapay dyan ka. Mga ano day tamanan, ti pangigapwam ng agbartag. maluksawak manan. Naulpit ni Romina. Saan nakalikan iti kuntaway ngagpalawag. Ay, lipat mo. Adamot na April apang ibaw ingam itirik na. Sana kasakari na daytang ibagbagayo. Kan kahit ko apanagnikan ang nagbidot ni Romina, iti pa ng papaso na kanyak. Kat anya ti kahit mo asawan. Liklikam ni April. Ay, ado ti mararubayan ken kwa na. No nagpintas. Udo tinaklaw na eh. Slawan kanay kay kong nagtrabaho. Mariknak naglaka ka mapanog. Agsana man ang tipusok na makalagip kini Romina. Dito iti masansan na pagkitaan mi. Kan nakaabulan ti ayat mi. Manong Camilo! Ni Pril. Apa ngin may kaditibang kagkat nakapudbudot? Sa anak sa amot na kayat amakita. Ha? Mga nagpauyo ka. Nung nagpintas ka. Masuliso ka kini Pril. Hindi ka magpagpaspasyahan na di balay. Ay, mabambano ka kamin. Sige, umayak inton rabi. Rugyan ta nga rodan ti mang plano iti panagkasarta. Ti umunang aramidon ta. Mangalata ti lisensyata nga agkasar. Kaano nga da mapanta? Oray ton bikata. Isagana ta dagiti masapol ta. Kas kuma iti birth certificate. Nakadulin sa itilang sa tilakasa dagiti napapatag a papeles. Mabalintan ti agilista kadagiti kayat tanga awisan iti kasarta. Bunungan ta ida iti imbitasyon. Pagtulagan ta pay no asino dagiti ninong ken ninang ta. Ken agbalin nga abay iti kasarta. Mabalin mo ta dagiti gagayam ko. Ngam, ada ija Manila ti datuma. Nalakalaang mat apakamuan ida. Sorry. Uray akla nakauyak itinaangot ko iti panangilukat ko dito'y daan alakasa. Noon niya ngamin dagiti kadaanan akawas nga impunpun minanang dito eh. Nandiyan lagay maklase ti babay. Ay, nito ko kagam kita Romina. Nanang, Oh, okay ka sa ti panangkitam kanya. Ni April ti bagbagak. Ijay bangkag ka na o ngagsasarak na kan Camilo. Ada nakakita ka na kwada nga agin inarakop iti siro ti kayo. anya? Iti masansa na pagkikitaan may kan Camilo. Oh, anyat mako na Romina. Nasakit adan ka na niya. Agselos ka. Gusto nanang, pang-aasiyo. Naikatabayag mo na yung agsuksukat. Di ka lamabay nga uray iti mabayag ni Pasyaw. Ada makaratutak no tagdagandak nanang.
Di ta ka manlagan. Nakasarsarita ni Pasyaw, tama nga namatagtakan nga gururay. Nanang, nalpas akon. Oh, San mo ta masapol nga agarjuda ka na imbag? ang mga numalipatam dagiti itugot po papeles. Ti birth certificate ko mutlaang nang. Day tao, nakaparabaw iti papag. Siya kunti mangala, siya kunti mangigam, tala rumor ka dita kwartom. Mga lakit unay adanag yun. Kasla da kayo pa yun ti magagaran ang makikasarak. Saan ka no ang masango ni mami ti mangkuyog kanya nga pasyara? Di, si kalaangan ti kadwak manong Camilo. Kasla kahit nilulupan yung ti sumuro titay. Magpuisit nga ron. Nagdagulit tayo alakay. Pambarakon. Yakpay may babae no makikuyog ak itilakay. April. Nilitang pagpag ni April. Nakikitutak pa eh. Apay akas na ti panang mulagat mo kanya. Nagtakas sa kitaan. Hindi ito ti mapaspasama kang kuana. May kawa ak makang kadagsi pagpagana. Intapay lang mangkita ti mabalin ko agatangan. Paspasap ti magnaman ng Camilo. Ah, Saan ka nga umadadayo kanya? Apay aya ang mababain ka kanya. Mabisida ko tayon. So nga, nangaldawtan dito yung restaurant. Aldaw mo gaminan, Robina. Kaslaawan anyaman na ni Tata Pasyo. Ti panagdamag ti serbidoran ulo. Kaslawan na nga. Saan ka kadi ang mabisin, Romina? Mabait lang. Ni ba't April na dyan? Ni Camilo, ti kadwa na. Ha? Takitawanan pa in. Ti, kaslaing kakarampay ti mang pasakit kanya. Ne, Romina. Nga gluluwa ka. Saan? Sige. Mga anak nga Rudan. Doon sapay ti papananta. Saan ka di? Kunam nga taadyak nang nagtipan nakisarsaritam itay kadagiti karuba. Nasayat mo, tap na maidano man to kini Camilo, arinugyanan da paasyo kan Romina, timang ipag nakadagiti papilis na agkasar. Ay, kasta ka day. Sigurado nga rin tila uya. Mang sursurdo ka kadi, damyana. Ay, apay akaguram timbagak. Kata niya, magagaran ka launa yan. Ay, napigsa titimot mau. Ay, datantisang kakita dagiti ka aruba. Ay, nanak ka babaeng. Ay, panawan ka man laangan. apay na kami suot ka. Dagaang kan sa unay. Nagpud nga minti panawan. Naimbag ta nakasangpitan di palayo. Amom, masurunakan ka. Nagkuyog tama nung Camilo. Day-day asawaan to ni Lolo Pasyo ti sangkakitam. Ni Romina? Wan, malagip kon. Pudno gayam dagiti nangag ko may panggap kada kayo. Agayan ayat kayo. Nga makiasawan iti day-day alakay. Ambisyosa mata niya. Kanya nga tati mapaspasama kiti daytoy a babae. Kunak na awan pa'y ti kaayan-ayat mo idigam amuta. Di mo pa'y laing pag-aadagos. Mangmangag mo gayam da kita adamag. Saan nakakahit ni Nana Pining para iti anak na. Sige, sobre ka ko niti kwarto. Agyaman ak iti panang kuyog mo kanya. Apa iti kunam, saan nga agipulong nila kay Pasyo kanyak? Awanan kay tibain. Agsangsangit ka kano, nakakita ka da Camilo kan iti dadya nga April. Patawanan ta kumanan. Emtyak kabailan. Anya ti saan mo ang kabailan? Ay, ayatak ni Camilo. Ay! Sana mabalin na sana matuloy ti kasaryo kanila kay Pasyo. Di ka mangibabain, Romina. Ha? Laksiden ka nga anak magaramid kay ti kaluan. Napatmatag ti arapahap yo. Ngam iti siyak nga anak yo. Kasapulan ka di nga agsakripisyo ak nanan. Na? Kung konsensyaan na ka de. Ha? Saan kayo kung konsensyahan nanan?
Hindi na kumamot bugkawan na kasta. Basol mo, no apay bugbugkawan ka. Imanugot kan ang makikasar kinila kay Pasyo. Itak, nagbabawi ka? Ay, saan na mabalin? Amo ka babalawan dak. Ngimawan ti makahartap itinapod no panagayat ko kan Camilo. Talaga ka di apagpungpung tutun na ka. Ngoag ka talaga. Nakita, mamismo alipliputan na ka, ya Camilo. Saan ka mababalaw ni Camilo? Tadayo, anapimpintas ni April nga ka. Kan, makapanpay di Hawaii, no, maasawa na ni April. Ha, may samad na diyang ambisyoso. Sinugsugan nga ta ni bakat damniana. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Dawak ngagpaiso iti nagbalbaliwat ni April. Sigo na pakpakitaan na kiti nasayat. Ay nga binastos na kitay na panak iti balay da panyaw. Diyak ka mo, no niya ti pagpungpungtutan na. Aglalo, tamo nagkam ti may panggap kada kami, kini Romina. Ay, kunak no nakasarak ka ni ti balitaw. Gambang mo't gayan. Kasano ka nga rugitan, Kamilaw. Ay, kasi ka pa. Nanang, Amo ka masayar tirik na miti daytoy nga ibagak. Asawaan da ni Romina. Idintungawan mo't gayam tinamnamaam kini April. nagpiman ti kasat ko. Ni Pril ti kapuna anak ko laapan ti panunot ni Romina. Ay nga, saan ka unay nga agliday? Kaputa, naduktalan ti pudno akin na tao ni Romina. Awan kayam ti panagtalagnagan ka. Sanak nga inig ka ni ti gundaway ngagpalawag. Kala at anagdesisyon. Awan ti mabalin mao. Nairugidan kini Pasyaw, tinangasikaso iti panagkasarda. Sige na nang. Saan tayo napagsalitaan na ito? Ad-dalang na masakitan. Ano ito yan, anaaramid ko. Kasano ba'y itama kapag babawi na? Itay nakitak na Camilo, kanday siya nga April. Diyak manan nagawitan, di pa nagluwag. Diyak kung pinanunot ba yakit kita anak nila kay Pasyo. Nasakitan na. Ay, ayatin ka, Camilo. Ngam kasano ba ita? Insukat na matan ka ni April. Romina, amo kasi riring ka lang. Lukatam na ito eh. Dani Pasyo. Madlaw lakit din nila kay Pasyo nagsangsangit ha. Nang, ibagayong agsublin tulangan inton bigat. Nasakit ti ulo. Ay, isan kan nagpambar. Pangasya. Maawatan na kumamot nanang. No, Jack lang at nagkarikin nila kay Pasyo. O, Jack kahit ama ba inanak manin kan ko na. Please, nanang. Ibagayo tagsublilangan inton bigat. Saan ka kuman nga may dito balay? Dandanin sumangpot ni Dwight kat amang ano pagsilosan na ka numaamuan natin may panggapkin ka. Ha? Sa bagay, awan mat ti relasyon ta. Kung saan ka mo na nagdaton kanya. Dukay? Di ko na may kain ayat pwede? Nagulbudak itikan ka. Saan kami ang nagsina? Nagapa kami laang. Agkuyog da kini dading ang bakasyon. Oh, kastagayam. Pangasim. Inton adan dito ni Dwight. Saan ka nagparparang kanya? Saan ka na makapagulbot kanya, Romina? Amok ka nagsangsangit ka. Ikamilo ka di, tiga po na. Saan ka kumanyag sa tutsutpay? Mariknak na ayatin na. Katsak kaya ta masakitan ka. At dapay ajak kayat, ang masakitan ka. Anya tikit mo asawan.
Malaglagip ko sa imbaga. Asa anak tumutla ang anaragsak no mapilpilitan ka ang makikasal kanya. Romina, kayat ko ang maamuan. Di na ko mapagulputan. Pagkawanan na. Uray di mo ipaga. Ay ayatumpay laang ni Camilo. Diyak ko makayat na, klonan. Sa maysa. Insukat na kon kan April. Sakbay ngay mayak dito'y nagsasarita kami kinipadyo. Sumangpot ka no ti Amerikano ang manugang na. Kadwanan ni Dwight akaayan ayat ni April. Lima ba sa kita iti balay dala kay Panyong? Pandan samot simbang pa. Naganto ti tao iti balay da. No di mauas ka kuma, nagdanon ta kumay jay. Kat nakitam kumamatan ti Amerikano nga asawa ni Lagrimas. Ken ni Dwight akaayan ayat ni April. Anya ti kinunam. Kaayan ayat na April. Kunak man no day siya Camilo ti kayan ayat na. Sigon ti damag ko, nabayag ka noon akaayan ayat ni April na jay Dwight. Ang mga no iti panagsubli da jay Hawaii kat agkasada. Kasta aya. Awan kanumot ti relasyon da Camilo ken April. Kat anyang harap ti kayat asawan ti pan nakakita kadakwada ni Romina. Nangagnapay ti imbaga da jay Adam yana. Sa nagdadanon kayo pa iti restaurant. Saan anadlaw da nanaw? Kenla kay pasyo, ti panakanggig ko iti nagsarita ta. Pagkawanan ako, mga Camilo. Nasakitan na. Kasan upay ita ang makapagbabawi ah. Kat narugyan min kanila kay pasyo dagiti masapul iti panagkasarami. Nalapit. Naikari dagito yung mapasama. Tasan tangag kakasa. Kasano ako timak ti saam dito'y baruko ko. Nadanon ko iti iti irigasyaw ni ama Panyong kat napaut bas iti panagsarsarita may. Pumasyar tanto kano iti balay da. Kadasang kabas ita sarabo, papara kadata. No kasta, pudno ti damag ko. Si Mang Peten ni Dwight. Kimuyaw iti Amerikano nga asawa ni Lagrimas. At damanan asan nakataliawan. Manipod da dinaudi a panagsarita mi. Saan kami na nakita pa eh? Kitam kadilang ti kinalis to ti panagbaliw dagiti pasamak. Nasingpalt kan nalailo ni April kan ka. Nakalupkupan laggayam ti balitok ti kaungkan na. Gampang gayam. Maawatak ti marikriknam. Awan ti relasyon no kini April. Iso tinang dadal iti relasyon yaw. Saan tayo nalagi pun dita, nanang? Uraan niya pa'y taramitin tayo. Saanan amay subli pa'y tinalpas, alalpas. No, saan nakla ko makinasarita ni Lolo? Saan ka kumanasangwan? Naimbang, tamat maturog pa ni Dwight. Kuna ni Mamim, amangan no saan kayo nagbayag, katag subli kayo di Amerika. Manong Camilo, Ne, agsangit ka mata. ito lang ang agsakit. Pakawanan na kumakadagit tinatangsit kung kay di napalabas. Diyan mo, noon niya tinapasasamag kanya. Saan kung to ang malipatan, dagiti ka nito ang panagkuykuyog ta? Agyaman na nagbali na kapasot tipiyak mo. Ulitag, pakawanan na kuma. Amo ka siya tiga po na nagsina kayo kinmanang Romina. Kaputat na mo nagkatanda relasyon ta. Sabi ko nga, tasan adumanon day takin ito ay. Diyak kaya't nagapa kayo manan. Gapo ka niya. April. Kunaklano nila kay Pasyo ti agtuk-tuk-tuk itay. Amok asaan nyo anam namaan ngagpasyarak dito'y balayo.
mabalin ka diti dumanon. Kaya't ko kumati makisarita kini Manang Romina. Anya? Sige, dumanon ka. Ha? April? Mabalin ka di akasarita ka Manang Romina. Nanang, panawan na kami kumapailaan ka ni April. Ang mga nunapatag ti baga na kanya. Sige, padaon kayo pa. Kaya't ka akasarita, tapno malawlawagan ka, Manang Romina. Saan po nung nga da relasyon may kini Manong Camilo? Amok dita. Si Mangkot Gayam ti kayan ayak mo. Sayang, saan ka nakapulpulapul unay? Tapno naggayam ta kumamat. Pakawanin na Manang Romina. Amok abasol ko, panagsinayo kini Manong Camilo. Anya na ito yan ang narangit ko. Basol ko ti amin. Pagkawanan na kumakamilo. Naalas asyak ti mga ipamuspusan. Nga masapol ang makipagkita ken ka. Ay ayatan ka. Nakulaapan lang ti panunod ko. Anya ti kaddam nito Romina. Sumipungitan. Pagkawanan na kumakamilo. Romina. Inarakot na. Ay ayatan ka. Basol ko ti amin. Nasaktan ak unay. Kat nakulahapan ti panunod ko. Saan ka nga impayan iti guntaway nga agpalapag? Pagyaman no nalawlawagan mo't lang ti panot mo. Mismo ani April din ang ilawlawag iti amin. May nakisaritay di balay. Adadan ti pan nakakonsensya. Hingam ka sa nupay ita makapagbabawi. Makikalay sa kakin nila kay Pasyo. Naikari siguro asang tangag kagasat. Katag sa tangag pitik ti pusok. Ngam sakbay ang makikasarak kanila kay Pasyo. Ipaay ko ti bagi. Kasta dati na pudno ang panagayat ko ket ka. Makulkulaapan ti panonat mo. Pagtali na adam ti kinadarisay tadaya mo, Romina. Isagot mo dayta iti pakikasaram. Tapnosan adayta ti pakailunodam. Ken panagsagapam tungpalbiyak. Napatag ti kapuna no apay ngay bayak Camilo. Amok, nakita kayo kini Robina. Ha, uray ni Nana Pining. Naamuan na dayta. No maamuan na dayta, sigurado adang ranna ni Romina. Ay ayat ako unay ni Romina. Kadyak kayat apasakitan ni Pinay. Kita, napanag nakaakon, nga ay ayatan nakaunay ni Romina. Uwan, agin inayat kami. Amo kakalpasan ang nalawlawagan ti panunod ni Romina. Nakapagkindaawatan kayo. Maikarib ka di. Adi munto pasakitan ni Romina. Anya ti kayo asawan. Amo kasaanan ang makapagbabawi ni Romina. Iti pan nakikalay sana kada kayo. Ti saludsud ko, ti sungbata. Panakunak saanan anas kan asong patak. Ngam kay kayat ko pa'y asyak tag sakapa. No kasapulan asyak tag sakripisyo. Sa anak tumot laang anaragsa, no mapilipilitan ni Romina ang makikasar kanya. Nataangan ako, at adda ang kasapulan nyo ti agragsa. Pudno ka di timang mangag ko. Agyaman naglunay. Ita na panagnakak. No kasanot kinaim bagyo.
Apay nga ibabawi mo ti panang ikasar mo ka ni Romina. Di pa ikat din na kami ti maibabaet. Matuloy ti kasar. Ngam saan na siya ti mangikasar kini Robina. Ah, Ni Camilo ti mangidatag king kuana iti nadaag nga altar. Taagin inayat daunay. Tata Pasyo, aniya. Pining, palpasan nak nga agsao. Nabayag a pinanunot ko da ito. Amok, asa anak tumot laang anaragsak. Numalmalday ni Romina ang makiasawa kanya. Naging pagkanat ako. Nga, masursuro na kanto nga ipatago no ayatan di anak ko. No dadto ba? Saan nga iti kinasaliwanwan ti makaipaay iti naan-anay a kinaragsak ti agasawa? At adda naragsak da no agin inayat da apod no. Tata Pasyo, hindi ka mo noan niya tirong bangasawa. Pining, adda kidawaking ka. Di mo kumandang ran ni Robina. Tapno mapilit mo ang makikasar kanya. Nakasaysaya at kaunay. Saan kanto ang malipatan, Tata Pasyo? Agyamanak, tanalaw-lawagan matlangan ti panunot mo, Pinay. Ay, tinungan tayo nga rodan ti kasardag iti anak ta. No day ta ti pagayatan dagiti anak ta. Ay niya nga rod iso ati masurot. Kat pakawanan na ko mga abalayan. Eh, abalayan ko naklatan Ta isuntumot lat pagtungpalan na. Nay, apay nga pakawan kamot na balayan. Ay na, mabayin aklaw na yun. Ado, ti basol ko kada kayo kun ni Camilo, abalayan. Nagbalina ka na pasindayag. Kat, hagpapada tayo matlangarod iti kasasaad iti panagbiag. Agyaman ako na inanang. Oh, itapay ti panagsangit mo. Makalwa ang kikinalaw sa ragsak ko. Agyam na klaunay. Nanang, Napanagnikak matkit di no kasano ti panaginayan ayat yo ka ni Romina, Camilo. Ala, namdamaak matkit di. Naragsak to ni Romina iti sidong mo. Agyaman ak matunay kada kayo nanang. Kunak no tong palbiag ti panagsagabak. Gapo iti pan nakapukaw ko. Iti ay ayat kunay. Romina, agyamanak. Ay ayatang kaunay. Nakaragragsakak. Katkas in kariken ka. Ipaay ko ken ka tinadarisay. Adayaw ko. Kalpasan ti kasarta. Ikarigmat, santo ngagmawmaw ti kinaragsak ta. Uri na kurapay kla. Ipayan ka tinasaya at masakbayan. Kanda kitag balinto nga nakta. Nagkinarita. Nga agbinulig ta itirigat kanam ay. Nipatay laang ti mamagsina kadata. Uray ti balasiw ti sabali abiyag. Idaton ko king katinadarisay apanagayat ko. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, adagur uray nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Hello? Hello, ni Clarice na ito'y. Nicole? Ni Clarice na ito'y. Sir Vergüenza! Imbag,
Tas ka tinakasungbat iti awag ko, Clarence. Nana, da kayo? Juan, siya. Tada iti banyo ti anak kong agdigdigos. Iso asyak ti simong ba? Apay nga imawag ka? Idin to ta imbagak mat adikan umawag apulos? Kaputa, ada na patag-unay nga ibaga kiti anak yun, Nana. Iso apa nga asiyo, ikanda kam kumaiti gundaway nga agsarita. Lading itek. Ngamjak ipalubos nga agsarita kayo iti anak ko. Taamangan no maamuan ti manugang ko ti panagsarita yo katagapada. Ada lang ibagakan ko, Nana. Anya ka di ti ibagam? Ti anak yun, ti kayat ko nga muna pang ibagaak. Di ka di makawawat iti sao? Kunak mat adak kayat nga agsarita kayo. Iso nga ibagam latan kanyak noon yaman dayta. Pagdatagsanak, Nana. Anya? Kat? Anya kumanog dadagsan ka? Makikasarkan iti nakalaam iti dayta. Ti anak yun, toy ama. Ti sikog ko. Anya? Sakpay ti panagbaligi yun na magsina ka na kami kin Nicole. At dan napasamag ka na kami. Sirperkwensa. Kayat ko amamuan ti anak yun. Anak po nga na hindi pa nakalipat ni. Sakpay anak kasarda ka ni Cheryl nga asawa no. Saan amabalin amamuan na ti panagdadagsan mo? Nang nangro na iti manugang ko. Uray ka di pa nakamod anak yun. Tiyang na maita sa saanan. Ipaidam yung kankwana. Gaputan jak kayat asikamanan ti pakay tuunan ti imatang ti anak ko. Iso adi mo padpadasin nga ibagakin ko na ti amin. No kayat mo, tinasayaat. Ni Nicole ka day, di nakasarsaritam iti cellphone itay, Clarence. Saan, Nanang? Ni Nana Amanda ngay, Nana. At niya? Iso ti simong pati ti panangawag ko. Apa nga dakan ko na ti cellphone ni Nicole? Ada ka no iti banyo ni Nicole. Iso ni Nana Amanda ti nakaawat iti awag ko. Di ka saan mo nga rod ana ibaga ti kakaram, anak ko? Nga ibagak, Nanang. Imbagaklatan ka ni Nana Amanda. Ngam di na kayat nga sarita kami kini Nicole. Di na kayat namamo ni Nicole. Anjat imbaga na ngay, idi imbagam nga adan apo ko nakit ka. Kaslawan anyaman na kan ko na Nanang. Kan saan na kayat amamon di agasawa. Magdadagsanak. Anak, bayamon, di mo ton awakan ni Nicole. Ngam kayat ko amamon na Nanang. Uray nagsina kami. At dasungsong batan na kanyak. Iso pa dasag tumanan nga awagan. Ay, anak ko, baknang da Nicole. Agraman ti pamilya da Cheryl nga asawa da. So ano mabalin, aguli magkakumalatan. Nujak maawagan ni Nicole. Tiksakto latan, Nanang. Anya, ay, saan anak? Tamagan no agapadakin ni Cheryl no agtext ka kin ni Nicole. Saan mat nga mo ni Cheryl? Nga da relasyon may idi ni Nicole. Nila ang mamang natin na magsinakada kami idi. Tadi na kayat. Asyak ti para iti anak na. Oray pa, ay anak ko. Di kay madanagan, Nanang. Uray tiksak ni Nicole. Saan ko nga ibagatin akan ko? Pakumustahan tulang. Hello, Cheryl? Di mat umay nagsundon ita dito opisina, sweetheart. Ayun kaya man niya. Sorry, nalipatak matan. Sikat talaga. Managlipat ka matan. Sige, umay ka nga rodan, taurayan ka na. Sige, urayan na karod. Umaya kon Cheryl. Kumusta dagiti anak? Abalayan. Awan ti problema abalayan. Nabayag mo ito nasaan da nagapang agasawa. Nasayat no kasta. Kita nga ewan problema kadagiti anak ta. Tingarod nagsugpunan tarig ko siya ti pagsaritahan ta. Napintas ti anlayas ti negosyo tayo abalayan. Iso mayat nga ipatuloy ta ti plano apan na kay patakder ti mo na branch ti negosyo ta. Sige, sige. Aproba kiti pan na kay patakder ti kauna na branch tinegosyo ta.
At nag-text iti cellphone ti asawag. Sino nga taday ta? Pasakit man. Oray ka, naka-charge pa lang. Kumusta ka, Nicole? Sino dito ang nag-text? Nicole? Umay ka man ditoy? Darasam! Apay, Cheryl? Sino dito nag-text dito cellphone mo amang pagpakumustakan ka? Ha? Ay, diyan ka po. Diyan pa mo't nakita ti number dahita nag-text. Dito man oh. Kitam! Sige. Ni, diyan ka muna sino ti akin number dahita. Di ka nagulpod. Ada ka di babaim? Anya? Sumbatan ti saludsod ko! Awan! Sino nga ron dito nag-text? Imposible adi mo. Talaga ajak amuno asino ti akin number dayta. Di nagpatpadasan aliputan, Nicole. Tanadakdakasak ngam ni Satanas no siyak ti malukloko. Mamukaw na tanak ka. Isa tinak mabaliin na paglilimutan. Nadala ka di parikot mo, iya. Tetala nga kayat mo, tagbayag di tibalay. Ti asawag, Papa. Apa ay ti asawag? Adan sa babae na. Anya? Apa yan ako nam ti kastay, ha? Ada namin nag-text iti cellphone na. Kat pagpakumustahan na ti asawag. Mga ano nakit ti gagayam na dahi dyan na text. Amabatan niya asawang. Ano ti barakada na, iha? Panag ko nagkat babae dyan nag-text kan kwa na, Papa. Tsaki panubos nga ada ka inagaw ko iti ayak ti asawag. Saan pa'y asim mangpot ni Cheryl, iho? Isungain kasukunan niyan da abalayan. Sumangpot tulad no kayat na mama. Saan anasaya ati kasta, iho? Mama, makapasurong ti ugali ti asawa. Nakalalay nga agatap ti saan arumba. Iho, ay ayatan nakaunay di asawa. So, di mo mababalaw no, daman dagiti atap na ken ka saan amay parbag. At dalaan nang kumusta kanya kiti text at apon namot kan nga da babae. Ammo na ka din ti may papankin ni Clarence. Saan mama? Tadyak kayat abirukan na ni Clarence. Kat pagaramidan na ti saan anasayaan. Taadda ka di pailaang panagayat mo iti dati ano biyam. Mama, amuyo mo't nga podno nga ayatag. Ngamgapo kada kayo. Napilitan na ka ng aram ka ng asawa ki ni Cheryl. No saan mo nga inasawa ni Cheryl? Nalabit nga agpalpala matata ko maitan. Ni Cheryl ken ti pamilya na tinangalangon ti maluglugi idin a negosyo tayo. Ngamsak ti nagsakripisyo mama. Alright, ay ayatan nakamutunay ni Cheryl. Pudo da ita. Makonsensyak no da duma. Tadyak masupapakan tinalaos unay a panagayat na kanya. Gaputa, tiik-ikis pa ila ang tapusom kat ni Clarence. Kasta ka di, iho? Mababalaw dak ka di mama. Ay ayatak unay ni Clarence. Awanan ni Clarence. Kat asawa mo ni Cheryl. Iso sursurwan ko man nga ipatag. Jack madiktaran ti puso. Ni Clarence ti ayata. Apay ama ikulkulang ka, anak ko. Ang gaputan nag-text sa akin ni Nicole, nanang. Kinamustak. Ngam saan pa yan nag-reply? Amo na ka di, asi ka di nag-text kan kwa na? Saan, nanang? Amkat nga isot pagapahanda iti asawa na. Ay, sumuulag asa na ka ari ni playan. Tadi na magayam amo asi ka di nag-text kan kwa na? Di plano kay di no ag-reply. Ibaga kasyak ni nag-text. Anak ko, di mo ko man ribukan idang agasawa. Namrunakin ni Nicole. Dakalan to'y tiyan ko, nanang. Kaya't ko maamuan na. Nga da anak mi. Anak, imadayo tayo si lugar tayo. Gapo iti pangtakan ka iti ni amante.
maulit man ang di panangipang tadagan ka. Nanang, uray saan ada kami kini Nicole tinag-asawa. Ada karbangan na, iti anak ko. Uray pa'y, hangap di na pa'y lamat ang mo nga daputot na ka. Nadyak man na ilaban iti ti ayat ko kankwana. Ilaban kan irupir ko itan ti karbangan ti anak ko, iti amana. Yamok, di mo nasukunan ti asawa may ho. Pansya kayo, papa. No itakla ngay may. Aywan gayam, sa dino ti ayan ti asawa. At dahil tilikod ti balay, nagbasbasay ti magasin. Sige, papa. Tinak man iti ayan na. Mabit lang. Kahit kakasarita iti nawa pa. Anya ti pagsaritaan tayo, papa. Diretsaan ka na. Agpaiso ka di ti adap ti anak ko nga da babaem. Awan, papa. Saan apod no day nga atap kanyak ti asawa? Sa bagay, nadaman ngagpaiso. Alangan man ngaglunam. Hidin do tamom, apakadaksam kanya kakatugangam. Nang nangrunay ti asawam. Patyandak ko, mapapa. Awan ti babae. Nasayat no kasta. Sapay lang kumata ka na yun malaglagi-pan. Tidakal nga utang na yung bagan nakam. Na ipaay mi, iti pamilyayo. Wan, papa. Jak malipatan day ta. Nasayat no kasta. Gadi mo ba't badasan na liputan ti anak ko? Ta sana ka pumundang mapumatay. Nasaktam ti anak ko. Agyaman at sinundunak matlang di balay da papa, sweetheart. Sapay la ko, ma. Tayo ti panang sukon ko king ka. Kat napunas ang tidakas nga atap mo. Talaga ka ding awan ti babaim? Awan ko naklanggarudan. Talaga ka di mam mo, dyan ang text kan ka? Amang kung kumusta kan ka? Naibagak idin king ka. Ajak amo ti akin number iti dayjay. Pues, ipanagnak mo kanyak, sweetheart. Babaan iti panang sukat mo iti SIM card mo iti cellphone mo itamat lang. Anya? Suktak ti SIM card ko? Wan, tapno sana na makatext wano makatawag di mang pakpakumusta kan ka. Una, nung kasano nga rudan dagiti ka-transaction ko. Nung sukatak to'y SIM card ko. Dahito iti number nga amo dagiti kliyente. Aramidam timbag no kayat mo anan-anay amapunas ti takas nga atap po kan ka. Sige. Suktak. No iso ti kayat mo. Aramidam itan, sweetheart. Ikatamang ti SIM card ta cellphone mo. Kanya, una nga sa anak pa yan nakagatang ti sukat na. Di talaga ayam. Atoy, at ginatang ko na SIM card at para dito cellphone mo. Anya? Aday ta. Okay. Sige. Ikatam nga rodan ta SIM card mo, Nicole. Apa yung taasan mo nga agun iti cellphone ni Nicole? Laray. Kasi dumanan ka, awagam, adak ka. Kuha na nang. Pinadas ko man na pinaringan di cellphone ni Nicole. Madimat, jak maawagan. Anya? Di matimbaga kasardi nga mo nga awagan. Di ka di ba kaawawat titisaw? Di da kumauntan na nang. Nukasta ka mo lang, ay kamakamu ka ni tibiyag mo. Di kay kumagsaw iti kasta na nang. Natangkan unay ti ulong. Sige, saan kon nga awagan? Total, nagsukatsan iti SIM card. Ikaw na sayat no napanunot na nasukatan ti SIM card na. Tapno di mo maawagan. Sweetheart, sino dyan nakakotse apimanaw? Ni attorney. Batch ko iti high school. Anya ti imbagana? Adda ka no maangay a reunion mi nga agkakabatch. Iso ti may na imbaga. Ta iso ti may sa kadagiti organizer. Nasayat no kasta. Tada nakapanunot ang mga organized ti reunion yung agbabatch. Kaya't kanon to nga rod? Into no may lawas. Kat kaya
Kayat ko adwatan to ti matindar. Anya? Umayak man? O syempre, asawa ka. Kat kayat kayam amo kadagiti kabatch ko, sweetheart. Sige, kita akto na awan tinasisita ang appointment ko iti aldaw. Apa nagriron yun nyo. Hello? Hello, Juvie. Oh, nakaawag ka man, friend. Anya? Ada reunion tayo nga kakabas, sentong lawas na? Kayat mo nga matindarak? O sige, kita ito nung saan to amayra natin check up ko iti OB gynec. One friend. O sige. Okay, bye. Larez, sino di kinasarita ba na iti cellphone? Di ka di man na Nicole? Saan, nanang? Ni Juvie, a best friend ko. Nakapanunot man na nakaawag. Anya ka itimbaga na. Ada ka no reunion da nga kakabas sentong lawas na. At ko na siya ka no ti kadwa na ang mapanong matindar. Anya? Wala, kamdakalan ta dyan mo. Di ka ka di mabaen nga umatindar anak ko. Ni, apay ko mamabainak ngay nanang. Saan ko nga ibain ang masikugak? Wala, nga awan mo't asawam. Awan tumot nga tatimang damag ijay ano da asawa ko no awan. Sa bagay, amumat ka din ni Jopi ang masikog ka. Ngam saan na nga amo ani Nicole tinakaalaki ti daytoy nanang. Kat, awan panggap mo amang ibagakan ko na. Awan? Tama nga no adundukit di ti mangag ko asa oken kwa na. No ibagak no asino ti amatoy si Koko. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Sige, Mr. Sadang. Wan, sir. Namnamaan nyo ti panakimiting ko kada kayo iti aldaw ng bagayo, sir. Wan, sir. Bye, sir. Sweetheart? Asino dyan mawakan ka? Ni Mr. Antonio Sadang, sweetheart. Ti may sa kadagiti mabigbig a negosyante dito'y probinsya tayo. Kat, anya din ba na? Kita kami kano. Kayat na ti makisosyo iti negosyo tayo. Anya? Kaano ti panag-meeting yun? Inton biyernes no may alawas. Alas 8 kano iti bigat. Sweetheart, dayta nga aldaw ti bagbagakan ka. Kapanagatindar ta iti reunion mi. Ay, sorry sweetheart. Saan ako na makaumay? Wenang, naibagakon ka dagiti kabats ko nga umatandar ta ato ha. Di bagam to nga da importante a meeting ko. Napagpatag ka ti pay lang ti atindaram a meeting. Ngam ti panang kuyog mo kanya kang asawam. Anya ka na ya, sweetheart. Negosyo ti makagapo. Iso asaan ko mangagsakit tinakam mo. Nicole, iho, mabalin mo mat nga i-reschedule ti panaki-meeting mo kini Mr. Sadang. Tapno makuyog mo matla ang ti asawa iti atendaran na ariyon yun da. Mama, no agpauyo ni Mr. Sadang iti plano na makisosyo iti negosyo tayo. Sayang. Iso pasensya lang ti asawa no saan ko ang makuyog. Kaya't kukuma nga ikam kumamat ti importansya ti awis ti asawa. Mama, napipya ati asawak ti agpauyo kanya. Ngam iti negosyante amayat ang makisosyo iti negosyo tayo. Ang kahagumura, no sana masango ni Nicole, di mangkuyog king kay di papanam. Abumat, abang gapit negosyo, di ka po na iya. Papa, napagpatag ka di payla ang tinegosyo? Ngam ti panangawis ko kan na? Di mo mababalaw, yasawam. Tamay sa negosyante. Para di pagsayatan ti negosyo, di ko na naapapanan na. Sige man laangan. Tsakon pilitan ti asawak amang kuyog to kanya. Masulong mo ti mapan. Nadamad lugan mo. Amo matag maniho.
Iso nga awan rason na di ka makatinda iti reunion nyo. Okay, papa. Inaktulatan. Nasaysayaat ko ma. Numayam amok kumamat ka dagiti kabats ko ti asawa. At danto sa bali a panawan. Tasan mo damay maysa ti aldaw. Wow! Uri dakkelan ti tiyan ko. Tumpor na tati kinapintas ko. Gapoy ti daytoy nakapimpintas sa ginatang ko ang maternity dress ko. Wow! Ay, nagpintas ka ni tinatakaw sa mga nagkaw. Bagay mo na unay. Akay so nanang? Uwan anakaw. Ay na, tibuar ti husto akinalas bang mau iti day takaw mau. Nakita ka ron daytoy akaw sa dagsursusurak ijay mall. Nagina siguro day tanya. Nalakalaang nanang. Nag-sale daw. 50% discount. Ay, nagsaya atin ngay lukas ta. Hagam, nay, laglagi pa. Amasapul bunto ti dakalakan ti na dito naganak ka. Wen nanang. Awan pagdanagan nyo. Saan ko aginaro ti savings ko? Anay ranta agastot tong aganak. Nasaya at lukas ta, anak. Tanay, ay, nagrigat ti mapan agutang no agkamtud kanto iti gastom nga aganak. Sa dino ti ayan ni Nicole, mama. Kuna na sumublat nga agdi ko si Tibanyo, nga wetero marak kat awan matan. Ada iti likod ti balay, iha. Anya tararamida na ijay. Ingka kita entap no maamuam. Sige, mama. Inak man nga ro ti ayan na. Sige, iha. Ay, sa apel ko, tasaan nga apaan ti manugang ko ni Nico. Iti pan nakakita na nga agin inom iti ara. Nicole? Kunang magdigos ka nga. Atagamot kan dito eh. Umininom kay ti ara? Pagpaimas lang iti turog. Pagpaimas iti turog? Sweetheart, mainiwakan ka. So nagdigos sa kadagos iti malpas tayo makapangrabi eh. Mabalin ka ti? Isarting mo day ta. Ingkag di ko san, tasang marakak to ni ti kwarto ta. Ha, awan tumat la Silvina. Anya? Ape ang kastamat ang ti pagpangam, sweetheart. Nandanin makatawanan na din nata kas agasawa. Nga maging gayta. Di ka matagsikawgan. Ha? Ako ha? Adda kumamat itan Nga mamom. Adda atap ko. Anya tayo ta, sweetheart? Siguro, padediferensyam. Iso adi kagsikaw. Anya? Tsak magustuhan ang dagitang ibagbagam ha? Isarting mo taana. Pani, nabartakan. Ang kakatagtigusan, sweetheart. Husto daytan. Pangasim. Kasanungatan. O di nak maipayan ti anak. Ang mga nusikamat, ada deprensya na. Pues, anya nga tano, agpa-check up tayo ti doktor. Anya? No awan man ti diferensya ta adwa. Kat bareng mang ti doktor titip tapno madanta itanak. Okay. No dayta ti kayat mo? Sige, agpakita ta iti doktor. Mapantano bigat. Anya? Ura-urada, sweetheart. Kaano tong aro ti kayat mo papanta? Inton malpas tatandarak ariyon yun mi. Sige. No isito ko na. Sige ti masurot. Anya ti kuramay ha. Kaya ti asawam nagpa-check up kayo iti doktor. Wan pa ba?
Agaganatan ti asawa ka madan kaming iti anak. Taday takad di ti solusyon tapno dumaras ti pan nakabukalyo iti anak. Kuna na barang mangtag ti doktor iti tip, tapno nadardaras ang makabukal kami, papa. Kasaron no ti may sakada kayo katata diferensya. Atapan ti asawak nga da diferensya. Iso asa anak pa nagsikong. Ano niya? Wan papa, dayta ti rason na. Iso akayat na nga income agpa-check up. Aldawad, anak kao. Di mo tumatin darkay ti reunion ti gayem mo. Una nang. Nalahin ka kartag di ko san atag sukat kan. Tapos nakasagana kan doon umay nakadagasan ni Jubay. Una nang. O sige. Pinakngaro na nagdigos. Sige. Tay, inot matkit din sa maliplipatan natin na sa ama na palapas na kan ayat. Di ka kadi makonsensya iti asawam ni Col. Namnamaan na kaunay idi akadwa na kaamapan umatendar iti reunion dangag babats. Isumatan tinapan. Mama, napatpatag ti papana kam iti kuyugak ti asawa. Oh, sino itayin ang negosyante niya ko na makamiting mo? Ni Mr. Antonio Sadang, mama. Mala, sapay lak mga rod. Tanapintas ti bunga, ti panakimiting mo iti dayjay ang negosyante. Sige, inka nga rodon iho, ta mga numala daw kapay. Wan mama. Anyamatan. Ma-out of place aksama ti simurot kan Judy. Nakaragragsak dami niya tutungtong nga kakabats. Mga siyak. Awan ka sarasaritak nito eh. Ha? Sino nita babae o masidot kanya? May lasin ko. Ni Cheryl na itang asawa ni Nicole. Nakusta? Basmate na Joby na itang babae. Sabagay. Urek sarita kami ng master. Di namat amo nga ex ko ti asawa na. Mrs. Pwede ka matumasidak iti ayan mi at tutungtong. Sino ti kadwa mong kadagiti batch mi? Ni Joby, ma'am. Susapo. Misis ko na lakit din ka. Nagayam Joby. Sige, umay ka. Tamapan tayo ti umuming at tutungtong. Ha? Ay, saanin, ma'am? Dito yaklatan. Umay ka kitin. Di ka nagbabain. Umay ka. Manda kayo latan, ma'am. Sige. No di mo kaya. Sikat ti makam mo. Hanggang sakbing agsubli kita ayan da kiti batch ko. Ag-selfie taman pay. Ha? Anya? Apa na pamulagat ka? Di mo kaya ti makipicture? Gapot na masikog ka? Saan matakas ta, ma'am? Okay, agplaster ka nga ro din Ag-selfie taman? Sige, ma'am. Thank you. Okay. 1, 2, 3. Atay ta, nalpasan. Thank you, Wan ganyan, anya tinagan mo? Clarence, ma'am. Okay. Sakmat ni Cheryl. Di asawa ni Mr. Nicole Di Guzman. Di ka ba matagtaga rin, sipod simbang pwet ka anak kaw. Hapay, ada ka di saan mo akinayat, itinapanan nyo aparte. Nanang, nakita ni Cheryl nga asawa ni Nicole. Anya? Kabats gaya ni Jovi tayo dyan, Cheryl. Anya? Ay, inyam amom ka ditibagim kan ko, ana? Imbagar tinagan ko. Ngamsaan ko ngayon baga nga ex ko di asawa na. Ay, nasaya at ba't no kasta anak ka? Tabag ano makaparnuay ka iti apa? No imbagam anobium iti ni Nicole. Wan nga rod, nanang.
Ngam, kinaselfinak ni Cheryl. Anya? Wan, ipakitan to ka na ni Cheryl kini Nicole tiladawan mi. Kat sigurado ko, maamuanton ni Nicole masikugak. Saan abalay? Tadi na ba amo nga iso ti ama na si Kugmaw, anak kao? Naimas na gito pinalutom ka na giti katulong tayo asida tayo sweetheart. One sweetheart. Aywan gayam, kumusta ti reunion nyo? Naikapis ka? Nakaragragsak kami. Mayat, nag-enjoy ka mo't laang, Cheryl. Wanang naragragsak ka kumapay no kadwa ka nga matindar. Kada kami amin na nag-reunion, kat adan asawa mi. Amom ka di, asak lang tisan anak kaawis iti asawa na. Sige, promise. Entun maminsan nga daman ng reunion nyo. Umayak to. Paiso? Oo. Naingkari, karamidak. Thank you, sweetheart. Tsaka mo, no kaanon tumanan ti sumaron a reunion ni. Wandayan, ada ipakita kan kaaladawan. Ha? Ta inaramid mo nga tamanan. Jay agsilpi-silpi. Wana? Atoy, kita mo? Ada kinaselfie ka masikog. Sige, kita Ito, mo. Atay ta. Ni Clarence. Oh, apa na pamulagat ka nakakita iti dahi kinaselfie ka masikog. Ha? Awan, Cheryl. Aywan gayam. Masaludsud ko man. Anda ka din asawa dahi ta babae. Siyempre. Ada ata masikog. Kat imbagada ka din king ka, tinagan ti asawa na. Ha? Ay, saan? Kan, tiyakon binamagpay. Sigurado nga tan asawa na dayta. Tamasikog kat narudan. Sino ti kadwa na dahi ta babae ngay may i-reunion nyo? Oh, ako ray ka man? Apa yung damdamakam? Kasla, interesado ka unay amangam mo. Ti kabibiyag ni Clarence. Imbaga na tinagan na king ka. Siyempre. Gaputan na kayam amuag. Delikado. Saan ang mabalit ang mamon ng ex ko iti ni Clarence? Nicole! Apa na yung mayang kamatan? Ay, kakakwa. Sweetheart. Gaputa, di mo sinong batan, tidamdamagaking ka. Ni Judy akabats ko, ti kadwa ni Clarence adi maray iti reunion mi. Talagang atang nga adan asawa ni Clarence. Kasano nga ta amaalat ki number na. Kaya't ko makasarita. Amo ko. Wan. Apay kit din asaan. Manandanak ti balasang ngagpamarang agayam ni Clarence. Kat ibaon ko kini Joby abats ti asawak. Kat dawatin na tinambar ni Clarence. Nicole, iho. Mama. Apay ada ka di bagayo? Itay ka pa'y asisiiman. Nakaadayo ti turong dagita mata. Ada ka di problema? Awan, mama. Saan mapangibagak ti may bapan kini Clarence? Kini mama. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Nanang, di ba't itagal daw ti schedule mo agpa-check up? Hingkati ko sa anak ko. Siya kung timang kuyog kan ka mapanagpa-check up. Agyaman ak nanang. Kapaya nagsindaay ka.
Gapot ha. Saan ko makakastitigasat ko? Saan ko maata kayo ti mataktakta kung na maturturtura naman kuy-kuyog kanya kiti doktor? Tibon panunutin kay dada kamay. Malidayanak launay nanang. Bastardon totoy apo ko yo. Ay, nawan mabalin Kasanda ka mat amaawat ti pamilya ti inayat mo alalaki. Nagrigat-lakit niyang paiso ti marigrigat. Ngamsapay na ko ma. Tatinto anak ko ti agbalin aliliwak, nanang. Hindi ka kati sumrok ita ija opisina. Saan, Mama? Ada pa panan may kininikon. Sa dino? Mapan kami ti doktor, tayong ka magpa-check up. Ayun kaya man niya. Naibaga kanyang idin ni Nicole, ti papa niyo pa nagpa-check up. Agkaganap nga minan ti asawang kamataan iti apo ko yo. Sa apela ko, tamakatulong kada kayong agasawa ti ingkay pa nagpa-check up. Tapno nadardaras ti pan nakaadan ti apo ko. Ay, hagya, madak. Nakasampot tamot laagan anak ko. Wen nanang. Ay naktangan naguluray. Kapoy ti kaadumi anak pa check up. Uray. Nasaya at mati-check up po. Awan ba ti parikot iti inawa. Sapay ko ma. Tay pa ito ti Diyos ti natalingan nga na panaganak ko. Day tati kanayon ko nga ikarkararag anak ko. Naglalo kat awan mo ti aduunay ak kwarta tapos buo sa mga aganak. Day ti pagayatak launay nanang. Ama-amuan ko man ni Nicole ti kasasaad ko itay at yagdama. Tapno awan sa bali makatulong. No saan nga ti akin kapuanan iti daytoy. Anak, datalatan ti magibaklan iti amin. Tapno awanan ti rumswa agulo. Di mudla sumangpatan dagiti anak ta abalayana. Barag no dandanida ita nabalayan. Sapay la kuma. Magagaran ako na makamoy ti resulta ti paragpa-check up da nga asawa. Isudan dagiti dimtang abalayan. At tantilugan da. Sapay la kuma. Isudan nga agpaisaw. Kumusta itinapanan niyo, Nicole? Cheryl Iha? Nay, apay ngagsangsangit ka. Nay, nga tinapasama ka. Madamdamatin nagsarita pa ma. Papa. Sige, kita kayo. Nay, Anya ti mapaspasam kadagiti dua. Apay akas dalabag ka ti lubong asin mangpet di ti bala. Ara ka da gusti sinango mon, iho. Anya ka di ti problema. Nadagsan mama. Ayun kayam, ni papa. Sa dinon di ayan na. Napanmat iti ayan ni Cheryl. Anya ka di at talaga tinapasamak, iho. Bueno, nag-aapa kayo ka di nga agasawa. Saan ka di anatuloy ti pa nagpa-check up yun? Napan kami mama. Kat, anya nga ron ti ko na ti doktor. Papa. Apay nagsangit ka. Anya ti ko na ti doktor kada kayo. Kung nati doktor. Katikaan man. Saan nga ganak ni Cheryl? Anya? Sigon iti doktor. Baog ka no ti asawa kong mama. apay nagsangit sa matan. Anya tinagbali na problema yung agasawa. Nagdagsin, Papa. Ibaga,
Tapno mo matluan niya rin ka arim sa parikot. Kuna ti doktor. Ati kaano man kat saan nagto agsikog. Ano Tarniya rason? Kaputalo pa sa kano, papa. Sana. Kasadupay ka arapa at asawa mamadaan iti anak. Siya kada depresya na kada kami nga agasawa, papa. Siya. Tanda niya ako nagpasngay. Ipasngay kong ton ti anak may Nicola. Anya to nga tatirami ni Nicola. Numaamon na nga da kayang anak may. Ada. Teka pa nga ada dita sango ti Sarbeng. Di ka maglama uman ang magkit-kita di talangam apasikaw. Gapo ta nakadakdakaran ti dyan ko nanang. Dandanin rumwarda ito eh. Huwag karod anak kaw. Isu nga an nadam ti bageb, ah? Uwan nanang. Di ka unay umin-inom iti soft drinks. Uwan nanang. Di ka matanagan. Makapatagas kami ni dagdadagsin akas ka dagiti nasasamik ay inuman. Uwan. Nas ka na salwada ka na imbag ti salunat ko. Tapno na salunat to mati anak ko. Cheryl, nakaidasaren dagiti katulong. Ay abamon ta asawam tamangan tayo. Nabardagan ni Nicole, mama. Anya? Nalaos ti luksaw na. Kan panakaburibur na itinamuan na asaan ko ama ipaayan iti anak. Mabalin nyo mat ti mangampon. Iso asaan ko maaday ta ti pakabingkuran yung agasawa. Dumalaang. No, anak mi at wa, mama. Anyang arod ti mabalin tayo. No, iso matigasat mo adi aganak iha. Saan ko mga iso ti pagpulkukan ti panunot yung agasawa. Clarence, ayatin ka. Nicole! Hoy, Nicole, agring ka! Mama? Baglakit din ta nagrampaya ti mangga anagyanam itay anaginom ka. Saan ka nainitan iti pan nakalibay? Anay, sakit di ulok, mama. Anay ko. Resulta dahi tati kaado anainom mo nga arag. Sige, tumakder ka titan, tain ka mga. Jack pa'y mabisin, mama. Ay, imbaglakit din ta siya tinanggriingken ka dito. Tano ti asawam tinayra na anang riingken ka. Jack laamon, no di kay aga pa iting ka imbagbaga. Mama, anya ting bagbaga? Inulit-ulit mo nga insawang tinagan ni Clarence. Anya? Aging ka kadita. Kat di mo pa'y nalipatan, tisigod anobiam, iho. Kumusta nga tanting patrabaho kini Jenny? Nakasarita na nga ta ni Joby, abatch ti asawa. Ha? Ni Jenny, iso tayo mabawag. Hello, Jenny. Kumusta? Ano ti matamag? Kasta? Good. No, kasta, adaking ka tinamber ni Clarence. Sige. Agyaman nak, Jenny. Itad mo nga ro kanyak tinamber na. Sweetheart? Sino ta kasarsaritan? Kan, anya nambara kong kunam. Ako, sweetheart ni Mr. Antonio Sadang. Bye, Mr. Antonio Sadang. Ni Mr. Sadang a kinamiting mo idinapan alawas si kinasaritam, sweetheart? Awan, sweetheart. Pasensya, Cherry. Nagulbutak man ka. Hello, Jovi. Nakawag ka man?
Anya? Sino di bang pagpakumusta kanyak? Ha? Chari ko na? Awan matamok nga na ganiti Chari agayam ko. Anya? Inted mo kan kwa na ti cellphone number ko? Takayat na ka makasarita? Ay na, Jovi. Talagang awan ti malagip ko at Chari. Awan. Nga man na bayam. Nung umawag day jay, kasaritak to. Adda ka matlagayam dito, Hardin, sweetheart. Sa anak pa yung makaturog, sweetheart. So ngayon mayak dito nagpapaangin. Oray sa. Tsak mat makaturog. So, katuan ka. Pakayat na kadi abantayan. Aging kaadyak makaturog, kasta. Sweetheart, kaya't ko makapagsalita taan ng sayaan. May papaniti sitwasyon ko, ha? Anya kumapit ipagsaritaan ta. Ti may papanti saan mo apan nakipaay kanya iti anak. Kaya't ko nga dantong matlang tagbalin asarukot ta. Inton, datan ti agsalog titig sana. Anya nga ruti kahit mo mapasama. Kaya't ko nga agampun ta iti uping, sweetheart. Anya? Juan, katno, adamayat nga ina, kapaspas ngay na amang ipaampon iti anak na. Uray datan, ti mangi pusing iti ina na. Kas na saan ko nga mo, tisong bat ko king ka. Iti ta asing-asig mo. Sige, bayam. Tabarunutat, kan adalak man anaimbag. Anya? Naibaga mo ni ti asawam nga agampon kayo. Juan, papa, Anya ti kunan. saan pa nakapagngandang? Pagsayatan nyo madlang adwa no mangampon kayo iha. Dahil nga rutin bagakan ko na, papa. O sige, no bilang tumanugot ti asawam, ado ti ubing agumawagawawa ikinaganak kadakwada. Pasensya kan, Shari. Naimbagak iti ani Mr. Antonio Sadang tinagan mo. Awan, jak kayat ngamin amamon ti asawak ti may panggap kini Clarence. Awan, agyaman nak numawatan na. Anya, di ka madanagan. Awan ita ti asawak tanapan iti balay da katawangak. Awan. Thank you Tanaalak mo't laang tinumber ni Clarence. Clarence, malagip ko man anak ka. Imawag ka di kan kaya imbaga ni Joby anangala iti cellphone number mo. Amang ibagbaga agayam mo. Di mo matamam mo. Saan pa mat nga mawag nanang? Saan nga ta amang limlimo laan tayo dyan at tsare? Amang ibagbaga agayam na ka. Ay, jak man amo nanang. Ngam, umawag man kan saan, awan na yaman na kanyak. Sa bagay. Nalagip ko lang asalot-sutay na nagkaw. Sige. Tanawan ka pa yung nga ron dito. Itay na kun aglaba. Wala nang. Ay, asino mo tangamin dahi dyan agnagan ti Titsari? Amang imagbaga agayam nag. Awan matam-amo ang nagan ni Titsari agayam ko. Matang mo ang awag kanya. Amangan na isunday ti agnagan ni Titsari. Hello? Hello, Clarence. Ha? Nicole? Agyaman ha, no mabos siya sa nakpailaan. Apay nga mawag ka. Mabalik ka di. Asak ti umunang agdamag kat sumbatan ng umuna. Anya dayta? Sa di na ti paglimlimangan nyo kininanang mo. Lading etak. Jak mabalin niya bakakan ka. Clarence, asik ka hati ay ayatag. Wen, amok. Ngam ni mamang mo tinang rak-rak iti ayan ayata. Apay kami na nagputang ka, iti panang ipangtakada kayo iti ni mama.
Gaputa jak kaya ta meramraman ni nanang. Nga mamom, agbababawi ak matlaan. Nga apay adyak inlaban ti panagayat ko. Anya, wala ang nakita kadakkel mo ti tiyan mo. Sino tinagasat ang lalaki akasukat ko di tapuso? Awan pa'y, Nicole. Manipot naksinata. Nakasarado ti pusok ken ayan. Anya, wala nung nakita. Nagselfie kayo iti asawak. Kat masikog ka. Kat amom ka din o asino ti ama ti sikog ko. Adandanin ipasangay ko. Sino? Sika, Anya tiket mo asawan. nagbunga na di pa nakalipat ta. Anya, aping aron naglimpon kayo. Adi mo ibagpagakatyak. Agdadagsan ka. Idimpang ta na kami ni mamang mo. Saan ko pa yung among agdadagsa na kiti? Anya, Clarence, mabaling ka din nga kita ta. Ato ti kayat ko ang malaulawagan. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Ibawag kan ka ni Nicole. Wala nang. Kasano na abuan na tinambar mo? Jay gayam nang kiam-amo ka ni Juvie ngagnagan iti Chari. Amang ibagbaga kayam ko. Binilin ni Nicole. Aniya? Ni Nicole tinang bilin iti dayja Chari. Tapno maala na tinambar ko kini Juvie. Tapno maawagan nak ni Nicole. Nalaing mo't aday jay Nicole. Wala nang. Kahit anjagay tinagsaritaan nyo iti sigod anubyong. Saan ako na nagdadali ti panawan? Imbaga ka masikuga. Kat iso ti amati si ko. Kahit anjagay ti reaksyon na idi naabuan na adandanin agpalin nga ama. Ure saan ko ang nakita ti langana. Idi imbaga adandanin agbalin nga ama. Natlaw ko. Nalawas ti ragsak na nanang. Kat ko na naakayat na nga kita kami. Aniya? Ay, saan? Di ka makipagkita kini Nicole anak ka. Amang ano na makakita ka na kayo nga amo ni Cheryl kan maidanon na kan kwa na. Day tanto laki hindi pangrugyan ti gulo anak ka. Nanang, saan kay amadanagan? No agkita kami man kini Nicole. Itinatalgad a lugar ti pagkitaan mi. Uray pa'y anak ko. Nanang, ato ti kayat ni Nicole ang malawlawagan. Isa makisin narakaktukan kwa na. Good morning, sweetheart. Ina ko na di opisina. Ingkan tulat tamo ta ni di opisina. Sweetheart. Bye, sweetheart. Bye. Itama na pa'y. Anyat baknakan ti asawa. Cheryl, iha. Nakaragragsak mo tarim mo arja asawam. Tadlaw yung matlaghayam, mama. Basta huwag na ron ta nakaragragsak kan. Ayun yan, ti asawa ka talaga. Saan nga ta ati plano yung apanagampon ti pagragsakan na pimanaw, iha? Diyak ka mo, mama. Hindi ka mo na pagsaritaan pa, iti maipapan iti day taapanag. Pagsaritaan tayon to. Naigat no. Baipayagin nyo pala ang ti mga po. Lakit ti tapagtulagan nyo adwa. Naglipakan na laki ti anak ko, iti yung pagkanaanapan na. Luag pa iso anapan na kicinta kadagitik kasapulan mi dito balay. Ay, ada kumaitan. Sana ti palengke tinapanan na. Sa dino kay. Ay, saan nga ta nakipagkita? Kini Nicole? Anya ti obserbasyon mo kadagiti anak ta balayan. Niliwliwag na ka din. Ti sanda pa nagana. Medyo mailiwliwag da na balayan. Naragsangmatan ni Nicole. Nasayat no kasta. Ti plano ti anak ko apanangampunda.
Imanamong ka din di anak mo, abalayan. Saan da pa'y nga inulit ang nagsaritaan ti may papan iti day taba nag-abalayan. Angam kasla masirsir matak. Amayat matlaang ni Nicole nga umampunda abalayan. Dahil tati kasayatan. Ket, nagampun da. Uray lalaki, win no babae. Awan parikot. Isudan ton ti makaamo naman ti ampunan da abalayan. Basta ti dapat pagtulagan da adwa. Ala, sapay lang kuma. Na makasarak danto iti nasaririt akas kadakwada abalayan. Day tamot ti ikarkararag ko abalayan. Tanarigat mo't no ti matumpungan da apadakkelan kat tay barumbado ken di na mo ti agtayaw ken agbuteng iti Diyos. Masigurado? Nga awan makakita kadata makamam mo kadata dito eh. Sumagmamanupay lang nga aldaw ang naglukat da ito'y apaspot. Manmanupay lang ti customer. Kas makita mo't, mabilibilang tayo lang ang customer da. Isungawan ti pagdanagam, Clarence. Diyak namin kayat amamon ti asawam. Kastamot ka ni mamang mo ti panagkita ta. Saan dan tupulos amamuan? Ita, anya nga ro ti planom? Umadanin ti panagpasngay ko. Di mo ko na baybay am ti responsibilidad mo iti anak ta. Saan? Jak pagtalikodan ti responsibilidad ko. No kayat mo, isunton ti ampunan mi iti asawa. Ay, saan? Diyak kayat naglain kan? Diyak lakit di kayat amaya dayo ti anak ko. Awo na, naranranyag ti masakbayan to ti agbaling nga anak ta. Nuda kami iti asawak ti mangpadakkel king kuana. Arami dik ti amin nakabalak. Tapno may paay ko ti amin nakasapulan na. Uray pa'y naway bayap. Di ka madanagan. At taak amang suporta ka dagiti amin akasapulan na. Aging gaiti panagdakkel ken panagadan nanto. Agyaman nak, no kasta. Tilangi daw dawat ko. Saan mo to ko mga yulpod asyak ti amana? Kandi mo to ko maipaidam, ti panangipariknak iti pamatag ko kas ama. Hello, Cheryl Iha. Apa nga mawag ka? Mama, ada ka dito opisina yung ti asawa? Ne, awan mat. Saan pa nga imay dito opisina? Sa dino nga tan tinapnapanan na. Ada kita dito opisina na. Check na danon. Kung nadagiti staff na, asaan pa nagpapakita aging kay bigat. Amangan no at tamanan kinamiting na. Awagam ko maa, iti cellphone na. Ay, saan nga rin nga galing ka cellphone na, mama? Mala, bayan. Tano umawag ka niya, kat ibagak to abirbiro kam. Sige man nga rin, mama. Kaniya, da napatagay konsultakan ko na. Maipapan iti negosyo tayo. Sige, Iha. Uy, nadagsan na ti ginatgatan ko. Clarence, apahita ka lang, asig mangpad. Kuha na nang, doon kami ti ginatgatan ko. Isungay tala makasangputak. Dahil tati makagataw, nga italaang ti isa sang petmaw. O nanang, kitaan niyo kami na ti ginatgatan ko, oh. Pahayaan niya nga bindagit siya, aya. Kita mat. Ay, dagiti ka sa pulan tumat, ti anak niyo inton, ipasngay ba? O nanang, Di mo, dagiti ka sa pulan, aya iti kusina, ti chinindam anak kaw. ada di tamay sabay on. Ay, aguray ka man, Clarence. Nagalam nga, iti nga gatang mo kadagitoy, Ornong ko. Di nagpagliba ka na nakaw. Ha, nakipagkita ka kin ni Nicola niya. Kat iso tinangtad iti kwarta nga inga gatang mo kadagiti ka sa pulan, ti anak baw. Sumugbat ka ha! Ibagabtag pa iso! Sige man lang. O nanang, ibaga akong tiyagpaiso. Nakipagkita akin ni Nicole. Iso tinangtad itinggatang ko kadagito eh. Niya, talaga natangkan ti ulom. Nanang, pagrabingan ni Nicole sa furtaran, tiyagbaling nga anak mi. Iso tigay ko magong ungat. Anak ko, madanda na ka na.
Tama nga no ti panang suporta ni Nicole iti anak yaw. Kat isunto ti pagtaudan ni ti problema. Basta, awanan parikot, iti may sa branch ti negosyo tayo, sweetheart. Nga iso ti makagapo, asaan ka nakapan iti opisina, mitay ka? Well, sweetheart. Ayos ko. Pakawalan na iti panagkutpod ko. Ti cellphone mo naka-charge. Agri-ring. Mabit lang, sweetheart, Tasong bata. Sa anak amamiti. Kadagitik palawang kanyak ni ko. So, pasansyagan. Taman ni put ita. Naskan ama-amuak dagiti mo. Apay nga mawag ka, Clarence. Kaputawan sa bali ang pangibagak iti sakit tinagam ko kininanang. Iso asilit na panunod ko nga wagan. Anya nga may ti kasakit tinaka mo kininanang mo. Inungtan na kiti panakamo na nagkita ta. Anya? Maamag. Nga amangan ka nun umamon ni mamang mo ang nagkita ta. Kat agpagganto man ang tibiyag mi. Ibagam kininanang mo, patin tumamon ni mama. Nga damanan komunikasyon ta. Kinuri no nagkita ta. May panggap ti anak ta tinagsarsaritaan ta. Oo, sige. Bye. Siya kung ti agdamag. Tadyak mauray no anya ti resulta da di singasing king kadasawam nga gampon kayo. Kahit mo kadiwin no sa Nicoliho. Kaya't ko, papa. Saan pa ita? Kanon to? Enton may simpaan na yung bag dagiti dua branch ti negosyo mi. Sige. Dunay tati ko nam. Sikati masurod. Ngam di ko mabaybayagan. Apama na may simpayo anay bag dagiti ko nam asa nga ti negosyo. Wan, papa. Anya ti umunan to nga po ninyo. Lalaki uno babae. May salaang ti ampunin mi, papa. Kat lalaki, ti kayat ko. Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Nanang! Nanang aganakagsan! Ay, anak ka! Anay ko, Aganakan! Ay, Diyos ka! oo, nanang! Nagsakit ti tiyan ko. Anay ko. Ay, mabit lang aron ta. Inakumita iti lugad apang itulodlikan kay ospital. Ay, mabit lang! Darasan niyo ko, ma! Ti cellphone ko. Sino mo ka dito umawag? Hello? Kumusta ka, Clarence? Nicole, imbag tayo mawag ka. Aganakakon. Anya, sa dinong ospital nga rin ayan mo. Taumaya kita lang. Adahag pa lang dito'y balay. Anya, sige. Ibagam nga rin address ti balayo. Tasya kung ti umay mangitaray king kay ospital. Anya? Hello, Kathy. Nakaawag ka man? Anya? Adadamagam kini sir mo? Awan dito ti asawa. Habay rimor aya dito opisina yo. Anya? Nagpakada nga umay dito opisina? Saan mo't nga may dito ya? Sige. Bay tawagat na sa dino ti ayan na. 1. Okay. Bye. Saan ba ngam imay dito ibalay ti asawam? Napananangatan, papa. Ay nasaan nga ubing ti asawam? Apa itong galawan kat birukam? Ada na patagay baga ti sekretary na kankwana, papa. Ibagam iti sekretarya na nga aguray. Kas batlay sun ti manager. Ano kahit na makasarita ti boss na, kat nakamatin na kabayan namang biro. Okay. Padasag man nga ron nga awagan man ni Nicole.
Parang sumbatan nan. O sige, sige. Okay, Papa. Bye. Bye. Kanyang lakit din ti anak ko. Nalabas launa iti panang bantay na iti asawa na. Nagwapon ti anak ko, nana. Makaayo unay. Nicole, ibabaling ka, day. Panawad na kami dito ospital. Nakaanak mo tan ni Clarence, kan nakita mo tan ti anak mo. Akawit ka, anta mga nubirpiro kandakan. Madamdaman, nana. Diyak pa'y nauma amang buy-buy ay ti anak ko. Kaya't mukha, day, amaris ko ti piyagmay. Awan ti pagdanagan nyo, nana. Saan nga mo ti asawak arimuarak iti opisina? Nicole, Pangasiyo, mabaling ka din, nana. Akasaritak pa'y ti anak yo. Sakbay arimuarak ti ospital. sige. Ingkangarod ka saritan, Katkalpasan na. Agawid kang taon. Jakpat siya nagatibak pagkam, Nicole. At dalakit nilim-limad mo kanyak. Iso ka na yung ngawan kay ti opisinam. Sweetheart, anya ko ti ilimad ko king ka. Amo kaya no, da babaim? Gapoy ti panakapaim mo. At saan ka may kaniti anak? Cheryl, saan man nga tila adda sumipsiplot dita panunot mo, adakas nga ata? Palpalaagan ka. Nadagdagasak ngam ni Satanas no siyak ti malukloko. Cheryl, di mo iduron nga umadayo tirik na king ka. No kayat mo anasaya at latati lang ta akas-agasawa. Tinakpunpunuan. Nana, da kayo man palang ti mangubakan ni baby. Barang mo nadardar sa sardang. Sige, muto anak ko. Ay, dibag sa nantoy anak mo. Uwan, Nana. Nala, sumarteng kan apo ko. Sumarteng kan apo ko. Adalugan ang nagsardang ni Tarubayan. Ay, ne. Sino nga tagay dahi ta umay asa nga ilit, Kotse. Ni Nicole ti dumdum sa agad ti kotse, Nanang. Baga magkankuha na asaanan nga umay titoy. Nana, umayak man. Ay, tinasayaan. Sublatan mo ilang to anak mo nga upaan. Tas siya timang samukan ko, anak. Saklatan ti mangsangon ko na, Nanang. Sige, halita kayon. Napanad ni Clarence. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Apay, akaslasan na may pinta talangam ngay may dito'y balay. Masursuro na kan maburpurit-puran at papa. Asino di kasurun mo? Ti asang wag Apay manan. Imbaga dagiti empleyado mi, amasan-san arumari ti opisina. Kat saan da ka no nga mo no sa dino ti papapanan na. Negosyante yasawam kat adulat ta ti papapanan na. Sa bali ti atap ko, papa. Anya manan ti atap mo? Amang ano tan papain na. Tadyak maipaayan ni ti anak. Punasam day tadakas nga atap mo keng kuana. Taiso timang sabsabido ngiti panunot mo iha. At darason nga pekas na ti atap ko iti asawa. Agdalag ka keng kuana. Awan mo pa na. Ngamnukas pangarigan ta maarabin na. Siya ti makalaban na. At na bayagan na pampanunutak nga aramitan, papa. Tsaka mo, no umanamong kayo. Anya day ta? Kaya't ko timang hire itimang siim kadagiti garaw ti asawak. Anya. Wan, papa. Tapno mabantayan dagiti aramidan na. No maamuan na apasisi mo dagiti garaw na. Amangan no isunto ti adada paglukwan na. Kat panawan na kalakit nga rod. O di,
Ipasardan kong tumat lang nga pasim. Numapanagnagan nga awan babae na. Sika matlagan di ba kamo? Amo ka di kamot lamalapdan. Aramidam no niya tinamnamaem amakapunas iti dakes nga atap mo kang kuwana. Agyaman at papa. Adda ko makidawag kita kayo. Anyamanan? Tiyo ko may bagbagay ti katugag ti planok apanang pasiim kin ni Nicole. Oh, halangan mo't ngay bagak. Namnamaem. Saan amamuan ni Abalayan? Agyaman at papa. Ay, susunod ako. Tumatanda ko ba? Clarence, kaya't kumat nga uban di anak ta. Gusto ka din. Inton madamdam ha. Inton agsada nga at sangit, isuntot pa ng ubang pengkwana. Padasa ka siya ti mangilili, barang no nadardaras asumartan. Amang ano dadala nga agsangit, no si kati mangilili kad kuana. Di mo at amo. Di mo kabisado ti agubay ti maladaga. Clarence, anya nga ta, no da kami laangan ti asawak, ti mang padapkal king kuana. Anya, naglaing ka. Nicole, napukaw ka ni tibiyag ko. Ita, alaang ti anak ko. Matayak tayo nga umunasak baya mapasamak na ita. Naglaing ka. Panunutam, narandan niya ti masakpayan na, no siyak nga amana ti mang padakkel king kuana. Di kag pang panunot. No kaya't mo gayan ti madani ti anak. Apay abinay-bayan na. Saan ko nga inlaban ti ayan ayat na. Gaputa impalubos mo nga inagaw na kati sa balya babae kanyak. Ngam no to'y anak ko ti agawan niyo pa'y. Makipin na tayak langan, Nicole. Sige, diyak ipilit, no di mo kaya. Naglaing kakat ngaminan? Apay, adarigat mo? Pinanawan na, ita alam pa iti anak ko. Anya klase ti panunot ti adagan ka, Nicole. Saan ka lang nagpakpakita kanyak no kasta ti bagbagam? Nganya, Maawatan ka. Palubusan na kadimot lang amang tad amin akasapulan ti anak ta. Juan! Rabang na laang! Responsibilidad mo, ipaay mo. Sikat ti ama. Saan arumbang nga baybay am ti anak mo? Ipaay mo ti kasapulan na. Takarbangan na day taken ka, kas ama na. Sweetheart, siga mo tinauda si Mangpot ita. Kasmatlakan ka, ah. Ado na kiti rumbang nga sa kaso kiti opisina. Intang araw din mangan, nakalutong ti katulong. Nanganakon? Anya, inururay ka, taagid dan ta kuman amangan. Agyaman na kiti panangururay mo kanya. Si kalatan ti mapanmangan. O sige, panawan ka pa yung araw dito sweetheart. Tani, mabisina kon. Okay. Agkanat ka na, ko. Kapotata nakasaritak amang siin katagitig karang mo. Mabalinta ka diti agsarita, iho. Of course, mama. Ay, ti pagsaritaan tayo. Sa dino ti papapanam tunggal rumor ka iti opisina. Tarabang ka di nga ipakamok amin apapanakada kayo. Weno ti asawak, mama. Iho, iti aramidam abasta kalatan rumor iti opisinam na makalagip ka. Kat mangparno iti dakas nga atap. Awan ti dakas nga aramidak, mama. Wen, awan man ngagpaiso. Ngam agat atapen ken ka at ya asawap. Naupay kat kami na di na maikat na ita arason na. Nasken nga min nga no adda papanam ket ibagam iho. Tapno saan nga atapon ti asawam nga adda sa bali nga aramidam. Hello, Nicole. Apay imawag ka? Kahit kung ibaga nga ado dagiti ginatgatan ko apara iti anak ta. Kat padaanam ti delivery. Ha? Anya da kiti ginatgatang mo? Ado, adapay nang ina-akrib. Kan naggatangak pa'y kadagiti ayam na ito dumakang. Anya? Kan ado pa'y dagiti ginatgatang kong arwatan na. Kan oray si ka. Imatangak pa'y iti paraking ka. Agraman kininanang. Nicole,
Amangan nga makadlaw ti asawa makadagit ang aramidam. Awan pagdanagam. Sanan to na mamuan. Wan, ngam kadagit impag ka makinatkatak mo. Dakkel na kwarta tinabusbos mo. Sana bali. Tapara kada kayo mat dagiti aginatgatang ko. Padaanam ti delivery na. Hello, Cheryl. Apay nga mawag ka iha? At na duktalak nga aramitan ti anak yo, mama. Anya tinaduktalam nga aramid ti asawang iha? Nakita ti libreta di bangko mi, mama. Namin pata na nag-withdraw. Anya? Inan ano na ti kwartang inwithdraw na? Kat apay adi na imbagbagakan ka? Dahil tangar di pa kaburbur-tsak, mama. At dalakit ti ilimlimag ti anak yo kanya. Nakasaritam ka din ti asawam? Saan pa'y, mama? Kasaritam to. Kat damagam na anya dagiti naggastuan na. O sige, dito'y salas ti pangipanan nyo aming kadagita. O, alwadan nyo ang mga nadamadadaal. Madam, siguro. Ay, Clarice. Kakadado mo dagita may deliver. O narutanang, nagado kami na klase dagiti ginatgatang ni Nicole para iti anak ni. Ay, nagpipintas dagiti ay ayam aginatang na para iti anak yun tundumakal. Wen, nangina dagita nanang. Kat na maasimpol amin dagita, sigurado. Kaslan to Children's Park, karubayan tayo. Ay, nakalaki iti tinagastos na kadagita. Sigurado, nanang. Ay, tinakas. Tumamuan ti asawa na nga da paggasgastusan da sa balay. Makamuntong ditan Awan parikot ko ditan. Numaduktalan ti asawa na ti panaggasgastos na para ti anak ni. Problema na daytan, nanang. Nasaya ata si Mang Patkan, Nicole. Ne, inurure mo ka diti sa sangpat ko, sweetheart. One, ado dagiti kayat ko amalawlawagan. Anya dagiti kayat mo malawlawagan. Tinasayaan. Ingkag sukat. Katkalpasan na, agsarita ta. Sige, mabit lang. Inakbit ag pelas. Tani, nabasa to'y batok. Okay. Nelper ta tinangtanak amang siin kadagiti karaw ti asawa. Isa ti umawawag. Hello, Albert? Anya ti padangag? Anya? At na natuktalam? Kayat mo nga kita ta? Sige. Inton malam, awagan kanto, taag kita pa. Sapay la ko ma. Talsa na po no ti atap ti anak ko. Ti atap na iti anak mo abalayan. Awan mo ti amok a misteryo nga aramidan ti anak ko abalayan. Talangan nga min at di na ilimad no at da babae na. Awan nga tamat abalayan. Talangan nga min at di na ilimad no at da babae na abalayan. Awan nga tamat abalayan. Kat sana ka bumdeng nga mang siderken ko na. Nalipliputan na ti anak ko. Tauri san ngagsikog ni Cheryl. San nga umdas na ita arason tapnag babae. Mala, maamuan tanto no anya ti resulta ti panagsarita dagiti agasawa abalayan. Kat sabay lang ko ma. Tabidot ti atap ti anak ko. Awan ti babaig, Cheryl. Nangigastuan nga rin ka dagiti kwarta nga in-withdraw iti bangko. Naminupad nag-withdraw ka. Kwa. Anya ka tati irason ko. Ilawlawag mo no anya tinangusaram ka dagiti. Apay nag-withdraw ka iti nagdakkel agatad. Mabalin ka de, ang madamdaman to a pagsaritaan ta, iti may panggap ka dagiti na i-withdraw ka kwarta iti bangko. Sana mabanin. Kayat ko nga itakat pagsaritaan tamatlaang ti maipapan iti dayta, Nicole. Tama nga no makapanunod ka pa iti pambar mo. Cheryl. Sige. Ipakam ti kinapod no kanyak. Nangusaram iti kasya kadakkel agatad, Nicole. Ibagam kanya ti kinapod no. Sumungbat ka. Mabit lang. Mawawag ti sekretarya.
Sumbatak, Ben. Hello, Katkat? Sana na nang ikaskas. Nangamin dya imbag ni Katkat a problema dya opisina. Di ba pa? So, didimitan. Iha! Hindi mo tulugan ni Nicole, ginasabat ko. Wan pa pa, imawag namin ni Katkat. Ada ka na problema dya opisina da. So, adi dya, nagdardara sa napanti ang sawa. Nukasta, di mo ba'y nakasarita may papan kadagitin withdraw na kwarta yoy di bangko? Dahil dati pagsarsaritaan mi itay. Ngam, saan pala nakasumbat kat imawag ti sekretariana? Anya duman ti sumbat naging ka agtalinagad ko mati respitom iti asawam. Pasensya kayon. Jack may karita ita papa. Ta Jack pa'y matamnon anya ti sumbat dagiti saludsud ko. Sabay na ko ma. Ta saan apod no ti atap ko ha? Nga ada pa iti asawa, papa. Mabit lang, umayakon. Naibagngal daw yung mama. Si kamat kayam iyo. Sige, sumrag ka. Agyaman ak, mama. Nasayaat mo, taimay ka. Taado, dagiti kayat ko pagsaritaan ta, may papankada kayong agasawa. Mama, rinugyan nak itayan ti asawa. Ngamuga po tiro mo sa aparikod di opisina. Iso adyak na sungbatan dagiti saludsod na itay. Agpudno ka man ngami. Agpaiso ka di, ti atap ti asawam. Wano, adda ka din nalimod, a komunikasyon nyo, iti sigod anobiam nga ni Clarence. Mama, Sungbatan, dagiti saludsod ko. awan ti babaik, mama. Nadalos ti konsensya. Jak ginuliban ti asawa. Nasayaat no kasta. Mamati ak, tadinak nga tamot ulbudan. Ngam ti may kadwa sa lutsod yo. Nadamanan komunikasyon mo kini Clarence. Anya iho, agsao ka. Anya ti sungbat dayjay asaludsod ko. Kinapudno na, mama. Nadamanan komunikasyon mo kini Clarence, mama. Anya? Sinvergwensa! Kunakmat kan kaasaan mon asoblian dagi a babae. Saan, mama? Ngam ada responsibilidad ko keng kuana. Katday ta ti rason. No apay nga andaan kami manan ti komunikasyon adwa. Anya a responsibilidad nga ibagbagap. Ada anak ko kini Clarence, mama. Anya? Saan? Day ta tiga po na. No apay nga naadaan kami manan ti komunikasyon adwa. Dakkel agulo no maamuan ti asawam nga ada anak mo kini Clarence. Isungaron nga gan anadak, mama. Tadyak kayat amamuan na. Kaya't ko ang makita ti apo ko. Anya? Kayat yu ang makita? Ti apo ko yun? Gaputa na bayagan a kayat ko ti maadaan iti apo ko. Lading itak, mama. Ngam saan ko pa ilang ang mabaling ipakita kada kayo ti apo ko yun? Taapay. Anya arason iho. Mabuto nak, mama. Ang mga naulitan nyo manan nga ipang tatibiyag ni Clarence. Kanti ina na. Saanan iho? Isu nga ibagam no sa dino ti pakakita at kadakwada. Lading itak. Ngamnas kan nga ibagak tupay kini Clarence. No kayat na nga ipakita kada kayo ti anak me. Hello, Nicole? Apay nga mawag ka? Umayak di tabalayo ita. Ada na patag nga ibagaking ka. San kan ngagtaktak mo maypay? Mabaling mo mat nga ibagay ti cellphone, anyaman dahi tang ibagam. Kayat ko nga iti personal nga ibagaking ka ti gagara. Iso padaanan ti ayay ko. Sige. Anya nga ti kayat mo merienda. Tayo so ti sagana mi kininanang. Ay, di kayo nagtaktak nagluto. Lumagasak tulad ta, ti mabalin tayo ang pagsasangwan. Clarence. Anya ti dama agapay ngay mawag ka. Inak makigubat ta pa. Anya?
Tanya ti sarsaridam. Sana ka nagbigdo ti atap ko at nababay ti asawag. Anya, kasano ti panakaamom kan panakasigurado malipliputan na ka. Kaputa na duktala lang ti para sa imko ti aramid ti asawak, papa. Anya. Agturong ako ni ti balay ti kirida ti asawak. Sige, papa. Bye. Aguray ka. Ibagam no sa dino a lugar ti papanam. Tadanuden ka iha amangan no may sagmak ka. Di kay makipiangin, papa. Problema mo dito yung agasawa. Denggenak. Saan ka basta mapan rumaot? Umay ka pa lang dito'y balay tagsarita tang umuna. Sakbay amapan ka iti kunam abalay ti kirida ti asawam. Papa? Saan kang nagsibay kitang hatang nga di mo payamon no asino dagiti kalaban mo? Sige, umay ka pa lang dito'y balay. Anjet ko na, anak ko. Umay ba nandito ni Nicole? Wan ka na, nanang. Adda ka na ibaga na. Di na pala yung bagay iti cellphone. Tapno saan nga agtatat nga umay. Pambara naman siguro namang kita manan iti anak mi, ah. Anak ko, siyak ti madanda na agad. No kas nga umay dito palay ni Nicole. Tabangan mo na makasiim ka ko anak. Itanon da iti asawa na. Di kay madanagan, nanang. Agan-anan. Anak, saan anasaya at ti masansan man na panagkit-kita yokin ni Nicole? Apay, nanang. Kaputa, ang mga numariing manan ti ay at itinagbaitan nyo aduak. Ay, Diyos ko, saan ko babad Tiyak kaya't nga agbalin ka kirida ni Nicole. Saan kaya madanagan, nanang? Saradon ti pusok na may papan kan ayat. Nang runay ti ayat ni Nicole. Tila ang anak mi ti makagapon no apay anasingat kami ta. Sapay la kumaatakas na nga agpaiso anak ko. Anya ko pati mahal alak no makirelasyon ak manan kini Nicole. Idinto ta amukmat asaan anawaya. Dagitoy, at ti papa, kitain nyo. Dagiti na halalatawan ti para si Imko. Kitain nyo. Oh, sinalbag! Nakauban ni Nicole iti ubing. Kitadamot iti abay na ti may sa napintas ka na po daw ababay. Kulipan na kasawag, papa. Sana mabalin da ito iya. Binalaga kidil na siyak ti makalaban na nuguliban na ka. Na minaramid na rata. Kaya't ko marik na naman ti sa marik-ik na kita. Anya ti bambanunot ang nga ramidan. Patayak ti babae na. Saan? Di mo isagmak ti bagim. Isinamlangan ni Nicole. Anya, isinak. Saan, papa? Ay, ayatak ni Nicole. Kaya ta mapukaw ko. Wala nga ma. Das ka na day dya, papa. Iti mapukaw, papa. Tapnog subli ti atensyon kanyak ti asawag. Sige, tita kayo. Iha! Napara na. Cheryl! Mabiglang! Hello, abalayan. Nakaawag ka man? Kapo, tatanadag sa na problema, dagitan nakta. Anya ti problema da abalayan? Napintas mat ti anayas dagiti imat-mato nanda a negosyo abalayan? Ti anak mo, tinang parnoa, iti parikot ang agasawa. Saan ko amaawatan? At anak na itirwar ni Nicole. Anya? Ay, nukas na amudan. Abalayan, asano ti panakaamuyo nga adda anak ti anak ko? Di mo namagan no kasanuan amuan mi. Sa dino nga ron ita ti ayan ni Cheryl abalayan. Adda ka di dita balayo. Bimanawan, rinaot na ti karita ti anak mo. Anya? Apay a pinalubusan. Kasanod no may sagmag ti anak mo. Saan ka madanagan na balayan, ta sinurod ko ti anak ko. Kasta ka di, abalayan? Ulit kinunam, Nicole. Imbagamon kini mamang mo nga da anak mo kanyak. Juan Clarence, kat ko na, kahit na kano makita ti apo ko na. Saan?
Jak kaya't na makita ni mamang mo ti anak ko. Jak malipatan ti panangipangpangta na kada kami kininanang. Saan ka ko mangagbutang kini mama? Nadlaw ko ang kingkwana, tinalaw sa aragsak na. E di mamuan na, nga damot lang ang apo ko na. Anya ti akong nagpampamarang lang. Nagpampamarang lang kasama iliwan iti apo ko. Ngam gayam, inton makita na ti anak ta. Pagaramidan nanton iti saan anasayaan. Sakti kang runa na makalaban ni mama. No adda aramidan na asaan anasaya at iti anak ta. Basta, jak kayat ang makita na ti anak ko. Jak malipatan ti naramid na ana magsina kadata. Albert, dito'y ka di gomper sa street, ngagpabagatan ti surutak. Tapno, madanon ko ti balay ta Clarence. Ah, okay. Agyaman na, Albert. Sige. Bye. Takit ako ng pain. Sagsaga na kanyak kay Jap. Bye. Papa. Hello, Papa. Ikaw na nagpadara, yung mga numadisgrasya ka. Apay nga mo yo, Papa. Sursurutan da ka di? Ada kitiligodam. Manyang paiso. Papa, saan da ko man napagtaktakan pa eh? Isardan yung timang sursurot kanya. Kaya tamay sagmag ka di papanam. Iswasurutan ka. Papa, Apo, amo na ti mga ayo to'y anak ta Clarence. O niya Rod. Guwapo, imala kanyak nga amana. Nawan, gwapo. Barang no santo asikat ti umalaan na iti ugali. Ha? Taapay. Kapo, tadyak kayat nga agbalin at takrot ti anak ta. Kaskan ka. Clarence, di mo laan mo. No kasano ti panagbabawi, iti saan ko apa nang ilaban ti ayat ko king ka. Agsangitan ti anak ko. Ni kita ang mga na punong ti diaper na. Oh, sige, sukatak. Ti anak ko na ya. Aglampay lang na ito. Igapot anda nga dali na. Oh, isunan isunan. Kumagay. Landay ti anak ko na yan. adak pagawid mo ni Nicole. Tama nga no pirpiro ka ti asawa na. May ayo launay ang mga upay ti anak minanang. May anyo ka tilagtang. Ang mga no pirpiro ka daytan. Makamunto na agsong ba't iti asawa na inton agawid iti balay da. Sige nanang, panawan kayo pa dito eh. Ay, Diyos ko. Di mo ko maipalubos ang maring maranti na katilimang nga ayat ti anak ko, kindi Nicole. Agkat katawa man yan ni baby. Wan, kaputan na sukatan ti diaper na. Makaya ayo talaga to'y anak ta. Alam, itad mo kanya akong taggatasan. Mabisin daytan. Awanan kayo ikibain! Ayok kayo! Ayok ka ba po eh? Nicole, ay pagarpasi kami ka ganti kirita ti asawa! Cheryl! Ikatam ni Clarence! Di mo na lang! Hanya ka na ya! Kunak na ipatam ni Clarence! Di mo lang! Ito ti panang ipapan mo nga da relasyon mo ito ah! Hindi ba po pala ang relasyon niya? Hindi na to po pa! Buti din siya tiki naman ang lilipat niya! Nandiyan na kami ko ba? Awan relasyon may di asawa! Patayan ka! Clarence! Di mo ipalubos sa mapatay na ka! Agahon na paltot na! Matinakal tumakit ka! Cheryl! Kararag mo lang ang nagbiyag ti asawam, Nicole. Tanamatay.
Saan kayo ang mapakawan ni Tidraja Clarence? Papa, aksidente, ti pa nagputok ti paltog. Iso na yung ipabasol kini Clarence. Di mo ikalintigan raye a babae. Papa, bito, ti pa nang ipapanti anak yo. Nga dapat lang relasyon mi kini Clarence. No kuma, saan na nagbalin ang darasudos? Naliklikan ko mahaati kasto na pasamak, Papa. Nuad na bidot ti anak ko. Dakdakkel ti bidot mo. Tano ko maimbaga miding at dala si Kugam sa bayan nag-asawa kayo. San ko maanapasamak ti kastoy? Pakawandang, Papa. Nun limit ko ti amin. Diyak kaya't ngamin nga na masauyo kanya. Iso, kinaikit ko ngayon limang ka na kayo. Nicole, abalayan. Nakapuutan ni Cheryl. Ha? Diyos ko. Agyaman na. Diyos ko, yaman na. Umay kayo, Papa. Intayon ti ayam ti asawak. Tayta, nairubot kong nagitarwatan ni Nagina. Mapan kami itong iti anti kinasarita kapag luganan niya mga itulod kada kami di terminal. Clarence, Nanang, sigurado ka kate iti ipapanyo panagnaid pailang iti anak mo, iti Bicol. Nanang, umadayo kami pailaan iti anak ko dito eh. Mga maulit din apasamak. Akan andat kayo iti anak ko. Nanang, awan ti pagdanagan nyo, takabsat yung ti pagdagusan mi iti Bicol. Sa bagay, naanos ni Antim Asimio na kan nasingpat-mat na kiti kakasinsin mo. Ay, natalnamat ka ti panunot ko. No iti iti pagpainga nyo iti apo ko, anak ko. Kunang masana ko na makapuot pa, Nicole. Tay tati pagkunaam, anak kasaysaya ti Diyos, Cheryl. Tadiningag na matlaang dagiti kararagbi. Talaga kate, ngawanin ti relasyon nyo iti tay Jaya Clarence. Mabaling ko nga isa pata. Awan, Cheryl. Tidang anak mi ti makagapo, no apay anak kita nak iti balay ta. Ito natin pagag. Kaya't ko abaliwan tayo sa sarita, Nicole. Sige, Cheryl. Ikarim laki di. Asaan mo nasaktan ni Clarence? Juan, sana. Kan si Papa Nubusak na mabisita. Kan maupam ti anak mo. Agyaman ak, Cheryl. At ang mawawa kita cellphone mo. Ang mga ni Clarence data. Kitakman. Saan nga iso? No dikat ni Nana Dolores ng inana. Mabitla nga. Sung batak ben. Hello, Nana Dolores. Anya? Ni Clarence. Napanijay Bicol. Kadwa na ti anak mi. Abalayan, Cheryl iha. Siguro kat natal na nga tamot itan ti panunod nyo. Ta voluntaryo ngay madayon ni Clarence akadwa na ti anak na. Mama, no saan da ko mga matayo iti anak na? Kaya't ko kumaabaliwan ti panagsasarita mi ita. Saan ang malabas na ita? Urayam ti panagsublida. At isunto ti panagsasangoy manan. Mas tay ka rin, masana na maulit, tinabasama. Uwan, Papa. Nupay na sakit tinakap ko. Ang naiya dayo ti anak ko. Pilitak nga awatan. No iso ti pagtalnaan ti panunot ni Cheryl. Kasapay lang ko ma. Tayo ti panaglabas dagiti altaw. Kat inot matlaang amaawat. Ken masursurum nga ipatag ti anak ko. Cheryl. Kasapay ko ma. Tamapakawan mo to mati mo na nga inayat ko ang babae. Ala,
ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam.